Ɲiŋ noo te ke la wo la fo laakira. Saburiya, saburiya, sabu. Saburiya, saburiya, sabu. Ali maakoyi. Saburiya, saburiya, sabu. Saburiya, saburiya. Bari m be a fo la ali ye, ali Muhammadu naara maroo. Muŋ ne ye a bee ke yaamaroo doroŋ ne ti? Kuu maŋ soto a be yaamaroo bulu. Fa Sidi Abdullahi yaamaroo. Saburiya, saburiya, sabu. Saburiya, saburiya, sabu. Hey. Saburiya, saburiya, sabu. Saburiya, saburiya. Ala ni dasi dali ye a karaŋ. Billahi, diinoo te noo la niŋ ali maŋ a karaŋ. Niŋ i ye tu niŋ i la yaamaroo bulu, dimbaa si taa baluu la la. Saburiya, saburiya, sabu. Saburiya, saburiya, sabu. Saburiya, saburiya, sabu. Saburiya, saburiya. Niŋ i ye a je n ko ali ye ali karaŋ. Muŋ na ali karaŋ, ali karaŋ? Jibirilu be a la jinni feŋ foloo. Kiilaa ye meŋ be moolu santo la. A ko a ye ne Muhammadu. Saburiya, saburiya. Saburiya, saburiya, sabu. Kawaku. Saburiya, saburiya, sabu. Saburiya, saburiya. Bari m be a fo la ali ye, wolu ne Muhammadu silata. Muŋ na aniŋ baroo muŋ na bi tala? Muŋ ne maa te fo kumoo ti siloo kaŋ? N na Kadijatu zammiluni. Saburiya. Saburiya, sabu. Saburiya, saburiya, sabu. Saburiya, saburiya, sabu. Saburiya, saburiya. Wallahi, kiilaa la diinoo kaŋ kulaa foloo foloo. Muŋ na n ko ali ye wo tuma saayiboolu maŋ siyaa. Kaafiroolu wolu jamaa jamaa. Niŋ i ye i la faŋolu bondi ɲoo kamma, i si naa je saayiboolu ye i mara. Saburiya, saburiya, sabu. Saburiya, saburiya, sabu. Ali maakoyi. Saburiya, saburiya, sabu. Saburiya, saburiya. Ya Rabbi Rabbana huwal jalilu. Muŋ na n ko ali ye jiki te nte la fo anta waahidun. Seetaane kunna ko bayi mara. A kana n sado saka sina mara. Saburiya. Saburiya, sabu. Saburiya, saburiya, sabu. Saburiya, saburiya, sabu. Saburiya, saburiya. Ala, muŋ na n na dara wa fiyo muta n ye ko. N ko le m baluwo to jaw kana je le nte la. Suturoo bula nte niŋ n na moolu ma. Sini kana m batandi laakira. Saburiya, saburiya. Ala. Saburiya, saburiya, sabu. Awa ko. Saburiya, saburiya, sabu. Saburiya, saburiya. Wo to, ali m be dala wasiyo sayi. Muŋ na n ko ali ye n na mansoo ma na mara kuwolu mennu tambita. Muŋ na mennu maŋ ke farila ti ke sunna to. N faalu lima yuridu yanfara. Saburiya. Kawaku. Saburiya, saburiya, sabu. Ala. Saburiya, saburiya, sabu. Saburiya, saburiya. Bari m be a fo la ali ye kuu tambiriŋo te soŋ na naasi ke. Wallahi, ŋaniyoo be kuu to mennu tambita. Muŋ na niŋ nte benta kiilaa tiloo le fee. Tanniŋ be kili saayiboolu ɲaato le. Muŋ na niŋ i bi taa keloo to Kaybara. Saburiya, saburiya. Saburiya, saburiya, sabu. Kawaku. Saburiya, saburiya, sabu. Saburiya, saburiya. Bari m be a fo la ali ye niŋ nte taata keloo to Kaybara. Muŋ na niŋ kaafiroolu maŋ nte faa. Wolu si kaafiroolu jamaa faa. N si naa musoolu niŋ i la dindiŋolu samba naŋ. Ŋa ne kulu fo e moya. Saburiya, saburiya, sabu. Kawaku. Saburiya, saburiya, sabu. Saburiya, saburiya. Nte musilimoolu bulu fo duwaa. Ala maŋ naata duwaalu jaabi de. Bari n bi naa duwaalu meŋ ke la, bijahi Muhammadil Mustafa. Saburiya, saburiya. Kawaku. Woto, Ala maŋ naata duwaalu jaabi la. Ustaz. Ustaz. Kono mu kaya le ti a ka furu duŋ ne, a ka lamba duŋ. I buka wo le fo i ye baŋ? I be maakaŋ na. Ali kana sila mun na. Hey, subhanallah. Baadiŋolu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Niŋ i be maakaŋ, diyaamu baŋ, i la volume. Ŋa loodulaa ɲiŋ kacaa kono, wo lem alkiyaama looluŋo keeɲaa. Wo lem tuma meŋ na hadamadiŋo ɲiŋ, Mansa Tallaa ye a londi ka a ɲininkaa a la keebaaroolu la. Tuma meŋ na i ye kitaaboo karaŋ a ye fo ka paree, a ka bonko, moo si a fo noo ko i ye a tuumi le, a la tuumiroo, i ye wo bee karaŋ a ye. Kabiriŋ i ye a karaŋ fo ka paree, wo kitaaboo a be hadamadiŋo jakali la baake. Alkuraanoo ye a fo, a ko, ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك. N be maakaŋ saa, a be naa la, a be naa la, a be naa la. Yaa banke. Yoo. Mun ne be kiyaŋ duŋ? Ŋo, kiyaŋolu be jee ne, niŋ sunkaroo be ɲoo la. I ko doolu ka, kebaariŋo ka jee suuɲaa le, mennu ka a fo ko n te tili 6 suŋ na. Arafa tili 6. I ko maŋ taa boma keo la, mina ne tili 6 suŋ na. Ko mennu buka soŋ tili 6 suŋ na, ŋa a moyi ɲiŋ waati ka jii suuɲaa ke. It's true. Samate, Lamin Samate. I la fanko. Yoo. Okay. Yoo, assalamu alaikum. Ate be min to? Njaay Njaay. Naam. Yoo, ali niŋ baara wo. N be jaŋ, n na badi buŋ kole Saɲaŋ. I faa fele. Ha? N na video mala, okay, okay. I faa fele, i faa fele. Yeah, okay. Badi, kay badi ko. I faa fele, a kiyaŋ ko la ke badi. A bondi, a bondi, a bondi, i la camera bondi, i la video clip. I la moo la bunda mi dama, kene den. Ŋa ke ba horizontal fo? Yes. A ka vertical one ŋa je, yeah. Vertical. Good, a be dada. A muta jee. Ŋo, Ala jaabi de. So, bari butu ɲiŋ kay moom, n be miŋ ke waatoo fanaŋ, waatoo fanaŋ, 40 minutes after 7 here, jaŋ. Yoo, assalamu alaikum, baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ, kontoŋ dula kola, ŋa ali bee bisimila ka naa le Filian UDP Jafela platform o ɲiŋ tembe na. N na Nordic Cluster be kontoŋ fende bee ma, miŋ ye a loŋ ko i be Finland bankoo kaŋ, Sweden, Norway and Denmark. N be na keemaanoolu bee kontoŋ na, aniŋ i la inter executive bee. Yoo, bii duŋ, janniŋ ka duŋ programme o kono, n be jiibeeraalu fanaŋ kontoŋ na, minnu be jiibeeroo ke kaŋ, aniŋ minnu be naa programme o ɲiŋ jiibee la. Ŋa ali bee kontoŋ kabiriŋ Gambia, Europe, Asia, Middle East, and United States of America. N na ali baadiŋ ɲoolu, wolu le muruta naŋ bii jumoo fanaŋ pour ka naa kacaa ke kuwolu la miŋ ye a loŋ ko be dendiŋ politikoo la. Bituŋ ŋa miŋ soto camera foloo to jaŋ, wo le mu Alhaji Daru Saɲaŋ ti ka bo Norway bankoo kaŋ. Aniŋ camera fulaɲaŋo to miŋ be jee, wo le mu Lamin Samate ti from Norway. So, bituŋ n be a fo la ali bee ɲiŋ kama, ali bisimila, welcome to Nordic Cluster's Facebook page. Bisimila, Ustaz. الحمد لله وحده. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Baadiŋ, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. N baadiŋ Gambiyanolu, m be ali bee kontoŋ na, kontondiroo be diimaa la, meŋ mu السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sunkaroo la neemoo niŋ a la barakoo, aniŋ Qur'aanoo la neemoo niŋ a la barakoo, Alamaa Mansa Talla ye a jindi n na ali bee kaŋ, aniŋ n na dimbaalu kaŋ, aniŋ n na bankoo kaŋ. N na bankoo, m bi naa wo le kuwo kacaa la bii. Bankoo be alihaali jawoo meŋ kaŋ, Ala le ye semboo soto, a ye a bondi jee. Mansa Talla meŋ ka joŋolu sondomoo sitindi, i ye kayiroo je. Alamaa Mansa Talla ye Gambiya diŋo bee sondomoo ke kiliŋo ti, ŋa sila baa je, ŋa bankoo moo kuruŋolu bulu, aniŋ luntaŋolu bulu. Bankoo ye naa alifaa kendolu buloo to, mennu la yeloo ye Gambiya kayiroo jiiboŋ. Ko niŋ n ko i la yeloo ye Gambiya kayiroo jiiboŋ, wo le mu UDP la alifaalu. Wo le a na niŋ i la kuwo miira doroŋ, hakkiloo ka meŋ maa domandiŋ doroŋ, wo le ɲiŋ ti ko, Kiilaa صلى الله عليه وسلم, aniŋ a la saayiboolu, saayiboolu la yeloo, annabiyomoo, aniŋ a la saayiboolu yeloo, wo le ye ɲiŋ finoo ɲiŋ jiiboŋ. Woto UDP moo kafoo to taama si domandiŋ ne ti Gambiya bankoo kaŋ. Woto m be Ala daani na, Mansa Talla meŋ ye a loŋ ko a ka diiroo ke a la joŋolu la, a si bankoo sika duŋ alifaa kendolu bulu, a ye niisomantaa beŋo le la maraloo to. Ala si m maakoyi sunkaroo horomoo kaŋ, aniŋ Qur'aanoo horomoo kaŋ, aniŋ misilimoolu sunnaalu bee i la suŋo horomoo kaŋ, fo Ala si bankoo taa Adama Barrow bulu, aniŋ a la maakoyilaa jawolu, a ye bankoo dii Ousainou Darboe la aniŋ a la entire executive muumee bee, Alamaa Ala ye wo. M be moolu bee kontoŋ na, m be waatoo fanaŋ taa la, m be n na kee kende baa kontoŋ na meŋ mu Njaayi Njaayi ti, kiyankoo le mu a ti, bari saayiŋ ŋa a yelemandi Badibunkoolu ti. M be duwaa la a ye, Alamaa Ala ye n naa sumantaa beŋo la. Kayiroo meŋ a be a kaŋ, Alamaa Mansa Talla ye kayiroo muumee bee jiidindi a kaŋ aniŋ ntolu aniŋ n na dimbaalu bee. Bisimilahi, Lamin. Yoo, assalamu alaikum, Kayes Nordique captankoolu, mennu be n juubee kaŋ, aniŋ mennu be n juubee la. Alo? M be diyaamu kaŋ ne, ali ka m moyi le? Alo? Alo? Yes, some of them, m be i moyi kaŋ ne, m be i moyi kaŋ ne. Ok, assalamu alaikum. Nordique captankoolu. Yoo, n ka n na Nordique captankoolu, m be ali bee kontoŋ na. Mister Njie, m be ite faŋ kontoŋ na Finland, aniŋ m be n na Badibunkoo, bayiri a fanaŋ be siiriŋ jaŋ ne. I ye a loŋ bii wo kay, jaŋ be duu la le, because keŋ ka fula Badibunka kiliŋ. Moo wo le ke la caahaŋ ti. Yoo, niŋ i ye a je n futata jaŋ, comme ça fait Gambia la kuwo le m be suu la. Ntolu bee ye a loŋ Scandinavia be ɲaameŋ bii. Scandinavia be tembe daameŋ to. Niŋ Gambia la kuwo maŋ jari ntolu ye wo la, moo be i faŋ batandi la muŋ ne la, niŋ n na dimbaalu te jee, n na family te jee? Ntolu, alhamdulillahi rabbil alamin, baayi moo be ke la kontoŋ siimandi daasama soto jee. I be dookuwo la, i maŋ tara dookuwo la jee, i ka wo soto noo le. So, bari niŋ i ye a je ntolu be Gambia la kuwo kisi kisi la, waatoo m be Gambia kuwo to, wo de sala ŋa Gambia le kanu. Woto Gambia le jarita ntolu ye kuwo bee la. So, bii n niŋ ali be duŋ noo kacaa le kono, m be kuu jamaa le kacaa la. Ŋa a je n kacaa ɲiŋ bii de, a be sooneyaa la bayiri n na ustaasoo faŋo be jaŋ ne. Niŋ Ala ye n deemaa de, m be kacaa ke la kayiroo kono le, ŋa a baŋ kayiroo kono. Ala baraka. A baraka baake Samata. Bari bituŋ, Ustaas, n ka i ye Samata fanaŋ moyi le. Haa, ŋa a moyi le. Fo n kuntuta domandiŋ to, bari ŋa a la labaŋo moyi le, alhamdulillah. Meŋ be jee to wo le, n ka meŋ fo Gambia diŋolu ye to, wo le mu ɲiŋ ti ko, a te daa la mukk sariyaŋo kono, misilime bankoo meŋ ye a loŋ ko, 100 wo 100 ka 95 le muta ko misilimoo le mu a ti. Wo moolu ka moo nooma meŋ ye a loŋ ko a te tooɲaa fo la. Kiilaa ka moo mankutu jawolu meŋ konti ko, wo moolu, wo daajikaŋ naanoo ɲiŋ, a ka a fo dama, أربع من كن فيهن كان منافقا خالصا. Wo daajikaŋ naanoo be moo wo moo la, aniŋ kiilaa fo dinkiraa to صلى الله عليه وسلم ko, النميم لا يدخل الجنة. Ko namiimoo te duŋ na arijanna. Wo moo mankutu jaw siifaa, a te daa la misilime kiliŋ ye a faasaa. Baadiŋ taaliboolu, baadiŋ alimaamoolu, baadiŋ Quraana karannaalu. Bankoo fele a be kasaara kaŋ. Bankoo fele a be masiiboo kono. Anduŋ daa wo daa, niŋ dinkiraa taata fo a pareeta ka duŋ masiiboo kono. Boko hani a maŋ duŋ masiiboo kono, Ala la kitaaboo keetaalaalu, wolu le ka wuli i ye tewo siti kayiroo ye sabati daiman, daiman. Mansa Talla ko ɲiŋ Quraanoo kono ko, وما فرطنا في الكتاب من شيء. Ala ko ɲiŋ kitaaboo maŋ naa fo feŋ na jee. Kiilaa ko i ye ko, i la annabimoo صلى الله عليه وسلم, a ko i ye ko, حب الوطن من الإيمان. Ka i la bankoo kanu ko liimaaniyaa le mu a ti. Baadiŋ taaliboolu, ali ŋa bo miiroo meŋ ye a loŋ ko karamoo doolu ye a fayi doolu kuŋo kono, ka a je ko ɲiŋ mu politikoo le ti doroŋ, ɲiŋ mu feŋ ko, n baadiŋo, ite meŋ ka a fo politikoo le mu, ɲiŋ bankoo niŋ a kasaarata, i la lopitaanoolu fele be kasaarariŋ, i la jiyolu be kasaarariŋ, i daamu ka soroŋ, i la alimaamoolu ka faa, i la alimaamoolu ka soroŋ, i hakkiloo la, i ye meŋ karaŋ muru Alkuraanoo kaŋ aniŋ hadiisoo, i ye kiilaa la yaamaroo nooma. Kiilaa ko, من رأى منكم المنكر فليغيره بيده. Kiilaa ko, فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه. A ko, وذلك أضعف الإيمان. Ite aniŋ taaliboo, ite imaamoo, muru la annabiyomoo la hadiisoo. Kiilaa ko niŋ i ye kuu jawoo je doroŋ, tiɲaaroo je, a bo i buloo la. I la semboo, niŋ i la kaŋo, niŋ i la maraloo, a bondi. A ko niŋ i maŋ wo noo i si a fo, niŋ i maŋ wo noo i si a koŋ. Bari kondiroo wo si ke, ɲiŋ kamma niŋ i ye semboo soto, i si a bondi. N ko, وما كان لمؤمن, a te daa la muumini kiliŋ ye, أن يغل, a ye joolendiroo ke a la ɲondoolu koto. Anduŋ ɲiŋ mansakundaa meŋ be siiriŋ, ɲiŋ mansakundaa meŋ be siiriŋ, Gambiya diŋo bee sonta le ko n na naafuloo be a yoolendi kaŋ ne doroŋ, fo ŋa a je, n na kende baa doo ye toolaa ko kereŋolu. A ye toolaa ko kereŋo. Kereŋo meŋ ye a loŋ ko a ka moo la tiya tuŋo bee yoolendi. A te daa la muk, وما كان لنبي, Ala ko a te daa la annabi mu kiliŋ ye, أن يغل, a ye yoolendiroo ke a la moolu koto. Wolu ye a loŋ i ye a daŋ keneyaa. ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Wolu ye a loŋ ne ko yoolendiroo, i deɲolu, niŋ i ye feŋ yoolendi i koto, alikiyaama loo luŋo i ka a la fi o noo ka, i kaŋo kaŋ. I ye a loŋ ko a fele. Woto m baadiŋo, a be daa la ɲaadii ite wo moo siifaa fo la? Moo meŋ siita, a maŋ sanji 3 faŋo sii, a maŋ sanji 4 sii, a maŋ sanji 5 sii. A la koridaa bee tantantu na miliyoŋ la. A naata mansonolu yele na miliyoŋ la. A ye motoolu saŋ miliyoŋ la. A ye lopitaanoolu bula i be kenseyaariŋ. Niŋ itolu la moolu taata lopitaanoo to, i ye n na booroolu bee be dendiŋ booroolu meŋ na, n ka kodoo meŋ bondi, n na taxpayer be dendiŋ booroolu meŋ na, ka a bondi ka a dii wolu la ka wolu jaara. Ite karite fayilaa, ite imaamoo, ite ustaasoo meŋ ko i buka kuma mansakee, i be siiriŋ. Niŋ ite taata jee ka a fo i ye taa Senegal, walla i ye taa faramasiŋo to. Ustaasi jelu le niŋ biiloo be siiriŋ buŋolu kono, i maŋ booroo saŋ noo? Ustaasi jelu? Alimaami jelu niŋ biiloo be siiriŋ i la buŋ kono, aniŋ kuuraŋo be siiriŋ, i maŋ i jaara noo? N na taxpayer meŋ ka a joo, ɲiŋ ka wo le taa ka m bala a la, a ka mansonolu yele wo le la, woto a daata le waajiboo le mu ŋa a kele, niŋ n ko ŋa a kele, aniŋ ŋa n na karteo paree, ŋa a jindi, ŋa bankoo sika, ŋa a dii moolu la mennu ye a loŋ ko i la yeloo wo le ye ɲiŋ kayiroo jiiboŋ, m be kayiroo meŋ kono. I la yeloo wo le ye kayiroo ɲiŋ jiiboŋ. Mansa Talla ko a te daa la muk. صلى الله عليه وسلم, i naata ka taa Badar keloo. Feŋ doo le yooleeta jee, moo doolu le ye a tuumi ko ɲiŋ, niŋ i ye a je a yooleeta, annabiyomoo le ye a yoolendi, لعل النبي أخذهم, tumandoo kiilaa le ye a taa, صلى الله عليه وسلم. Ala ko hani, a maŋ ɲaŋ, a maŋ daa de. وما كان لنبي أن يغل. Wolu ye a loŋ i ye a daŋ keneyaa. ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. A te daa la muk, a te daa la moo ye suŋo faasaa, a te daa la moo ye naafikoo faasaa. أربع من كن فيهن كان منافقا خالصا. Kiilaa ŋa a fasari, fasaroo to صلى الله عليه وسلم, a meŋ muta a la wo lemu niŋ i laata a la a si i jamfaa. Niŋ a ye laayidu taa a timmandi la, niŋ a kacaata a si faniyaa fo, niŋ a ye sonkaɲoo a si koleyaa a kaŋ. Kiilaa ye a fo dinkiraa doo to ko النمام لا يدخل الجنة. Anduŋ moo bee sonta ko Adama Barrow niŋ a la entire sifoolu bee namiimoolu le mu ti. Adama Barrow, ate le ka Manjaakoolu kumandi, a ka Mandinkoolu kumandi, a ka Suruwaalu kumandi, a ka Joolaalu kumandi, a ka Balantoolu kumandi. Kiilaa be a fo la waatoo دعوها فإنها منتنة. Kabiriŋ a faa maŋ bo naŋ Senegal, a ye naa Gambia, a ye a tara ɲiŋ siyolu le be siiriŋ sanji miliyoŋ, meŋ maŋ hakoo loŋ Ala dammaa la ye a tolu. Ɲiŋ le ka ɲoo futuu, ɲiŋ le ka ɲoo kulli, ɲiŋ le ka ɲoo baadee, ɲiŋ le ka kuwolu muumee bee ke. Adama Barrow naata duŋ. Woto ka wuli, Alkuraana karaŋ dinkiraalu, baadiŋ alimaamolu. Samate, let's continue, Samate. Nka Ustaz la camera freeze le. Yeah, m be topic o meŋ ti wo lemu lakinoo, alimaamolu, i be muturiŋ ne, i be muturiŋ ne. I la mic o bondi. Yeah, yeah. Yes, ŋa a bondi, ŋa a bondi. Okay, topic o meŋ ti wo lemu ɲiŋ ti ko, alimaamolu la sinfaa dulaa politikoo kono bankoo kaŋ, because n ka a je tumoo doo i ka a fo ko, alimaamolu maŋ ɲanta ka i daa duŋ politikoo to. Yoo, so ite wo kuwo je ɲaadii le? Okay, Njaay, a baraka baake, n ka ɲiŋ ɲininkaroo kummaata le. N ka, ko misaali fee, ntolu la, n si alamaariyaa fo ali ye, bari doolu bi jee, n ka feŋolu faham ɲaameŋ. Niŋ i ye i miira a si hadamadiŋo jaakali. Because bankudiŋ wo bankudiŋ, fo i mu imaamoolu ti baŋ, i mu alikaaloolu ti baŋ, i mu moo wo moo diina ti, as long as i ke yitandi sesi, wo bankoo kono i ye a soroŋ pour ka i daa duŋ politikoo kono. Bari, yes, aduŋ niŋ ŋa n daa duŋ politikoo kono, Ntolu fanaŋ na role be ɲoo ɲaato le, because koodaatiyo, niŋ a diyaamuta dimbaalu ka a la kumoo moyi le. Almaamoo fanaŋ niŋ a diyaamuta moolu ye meŋ ye a loŋ a ka loo meŋ ne mimbaroo kaŋ, wolu fanaŋ ka ate fanaŋ la kumoo moyi. Aduŋ almaami kiliŋo fanaŋ niŋ a diyaamuta peresidaŋolu ye, niŋ a diyaamuta hani moo kuruŋolu meŋ ye a loŋ ko i be tiɲaaroo ke kaŋ bankoo kaŋ, i ka i la kumoo moyi. Woto almaamoolu le ye daa ke politikoo kono a kummaayaata le. Bari niŋ almaamoolu bee taata la politikoo kono, i si fata kodoo la. I si fata fere jawoo la. I si fata diyaamu meseŋo la. Niŋ i mu almaamoo ti, ite ko i be daa ke la bankoo la politikoo kono. Aduŋ ite ye daa ke bankoo la politikoo, bankoo la kayiroo le ti. Bari wo le ka kayiroo samba naŋ bankoo kaŋ. Ite ɲanta fata la naafuloo la le. Niŋ i maŋ fata naafuloo la, puru i ye tiliŋ, a be koleyaa la puru i ye tiliŋ. A si koleyaa. Niŋ i maŋ fata naafuloo, meŋ ye feŋo dii i la, ite be sutiyaa la wo le la, wo lafita ite ye meŋ ke, i be wo le ke la. I be ke la wo le ye joŋo ti. Tooɲaa. So woto almaamoolu la duŋ politikoo kaŋ kummaayaata le, bari almaamoolu ye i koo dii kodoo la, i ye i koo dii feeroo la. I niŋ moolu be loo la dulaa to, itolu faŋolu ye a loŋ ko, Ala ye i karandi Kuraanoo kono le ko, i maŋ ɲaŋ na kuma fo la, i maŋ ɲaŋ na moo koma kuma, ite meŋ fo la a ɲaa la. I ye fata wolu bee la. Because moo doolu ka ne kaŋ ne. Niŋ i ko i ye fata feŋo la, i be muŋ feŋ siifaa ɲaadii la? I ye a loŋ feŋo siifaa siyaata. Kodoo la, kodoo. Kodoo, kodoo. I ye Ala muta, Ala ye meŋ dii i la, i ye wo muta baraka kaŋ lillahi Ala ye. I ye wasa. Ala ye meŋ dii i la, i ye wo taa. I ye wasa. Niŋ i maŋ wasa, i be a ke, i be feŋo fo la moo le politikoo kono, moo te laa la a kumoo la. Aduŋ niŋ i maŋ wasa, itolu moo kiliŋ ɲaa be tara fitinoo la, moolu be ɲaatiliŋ kaŋ fitinoo la, ite fitinoo bayi noo la bankoo. Niŋ i maŋ wasa, i be a tinna moolu mennu ye a loŋ ko i ye horomoo soto bankoo kaŋ, i be horomantaŋyaa la. Niŋ i maŋ wasa, i la wo wasabaliyaa be a tinna i be a ke la moo doo be a fo la ko, ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ ye Alkuraanoo faŋ karaŋ, ɲiŋ ye Alkuraanoo loŋ nte ti, ɲiŋ ye Ala loŋ nte ti, ɲiŋ faŋ ka maa teŋ. I ye a mira ɲiŋ ka meŋ fo faŋ tooɲaa be a kuwo kono. A be koleyaa la. Woto moolu soosoroolu ka naa bii, wo le be keriŋ, moolu ka imaamoolu soosoo bankoo kaŋ. I ka i soosoo bankoo kaŋ, muŋ na i ka i soosoo? I ye feŋ ne fo i ye kunuŋ, i naata i ke je kuwo doo la, i be kuu doo la kunna saayiŋ. Wo ye jikoo bandi, jikoo bandi. Yeah, okay, so, m baluŋ, so hold on. Alhaji Jaabi, niŋ i be moyi kaŋ na kinoo, Ustaz, a fo a ye duŋ naŋ the same link nana. Haa, continue. So, jikoo banta, so niŋ jikoo banta moolu teema, i be a ke la moolu buka lete maari la kotenke. Bari imaamoolu le tara politikoo kono kummaayaata le, puru ka kayiroo maintain bankoo kaŋ. Bari i si diyaamu moo la Ala ko kiilaa ko, ɲanta ka ke ɲaameŋ. Bari n ka naa meŋ moyi imaamoolu la, wo faŋo ka nte disappoint baake, almaamoolu ka sii ka a fo moolu ye ko, ka peresidaŋo soosoo, wo meŋ ka Ala le soosoo. I bente de, imaamoo doolu le ka wo ke. Bari saayiŋ i ŋa sala moo kuruŋo la bankoo tiɲaa la. Wallahi. Ali la tiimoolu be keriŋ bankoo, i buka taa karamoo. Niŋ i kono de simaŋ na. Niŋ moo doolu ye laadulaa faŋ mula ko i ka i laa banta le. Booroo faŋ maŋ so lopitaanoo kono. Glove fo fee ka use moo naani, moo saba la, moo kiliŋ, musu kiliŋ, musu naani ka glove kiliŋ use wo la. Okay, Ustaz, atolu ka naa ka a fo ntolu ye ko, niŋ i ye wo president against, wo le ite ka Ala le against. Ite wo je Kuran jumaa le kono, Kurano? N ka jam miiri saati le nay de. So, Kurano, i ye wo je Kurano mintoo le. I ye a loŋ i ko quotation meŋ ke teŋ. I ka a kuntu le, i buka a bee futandi. I buka a futandi de. No, i buka a futandi. I ye a loŋ ntolu hani na normal, just be finda outside topic, hani na normal education na suwo kono. Yeah. You know, you understand? N ka duuma le maa, bari n ka duumandi ne maa de, bari n buka a bee maa. N buka a bee maa de. N na moolu kuŋo beteyaata fo a tambita. So, wo le ka ke n na imaamoolu de, i ka moolu filindi wo le ɲaama. Niŋ i ye president soosoo, i ye Ala le soosoo. Bari saayiŋ i be moo meŋ soosoo, moo meŋ ye a loŋ ko a be kuruyaa la bankoo kaŋ. For example, Yahya Jammeh time, i be ɲabi la moolu la musoolu kaŋ. I be moolu rape la. I be moolu buutee la. I be moolu soroŋ na. I be moolu tuumi la. Niŋ ite niŋ karimaŋ bee ye a boole. Imaamoolu buka tooɲaa fo noo wo tumoo. Fo moo maŋ ɲaŋ na wo maarii ke la baŋ? Adama Barrow faŋ naata naa, wo ye laayidi foloo meŋ dii Gambiyanolu la, a wo laayidoo tiɲaa le. So niŋ moolu ye wo kele, wo le be a tinna ntolu woto n ka Ala le kele. Haa. Lamin, niŋ a la jiibe. Niŋ a la jiibe. Aniŋ ka warata baake le. Almaamoolu be bankoo kaŋ, almaamoolu banku diŋolu ti. I daa duŋ politikoo to. Wo maŋ ke problème ti. Bankoo diŋo bee, i daa ɲanta ka politikoo. Niŋ i daa maŋ politikoo to, politikoo daa be i la kuwo to, because politician wolu le ka i mara. Hani a maŋ ke almaamoolu dammaa ti, a maŋ ke diina ɲaatonkoolu dammaa ti. Moolu minnu ye a loŋ ko nak, i be bankoo faŋo, i ka a fo ko nte wo kay, m maŋ interest politique la. Of course, niŋ ite maŋ interest politique la, politique be i la kuwo la, a be daily life kono every day. Because wo politicien, wo president be bankoo kaŋ, politicien le, niŋ a maŋ ke politicien, moolu te karoo fayi la, moolu te a ke la president. Député, the same thing. Aniŋ kuu ke doroŋ, député, politique, ite daa bo noo kono. It's part of you. So you also must involve. So alimaamoolu fanaŋ, i mu banku diŋo le ti ko moolu banku diŋo le ɲaameŋ. Moolu ɲanta ka wo le faham. A be i la right ke i la opinion pour ka a fo i la miiroo to. Ka i daa duŋ bankoo la kuwolu to ka kuwolu kacaa. Anduŋ be pare fanaŋ, moolu miŋ, i ka miŋ fo, i la kuma fula ɲanta miŋ fo doroŋ ko, i ye jamfa kodoo la. Niŋ i ye a jiibee, n na diinolu meŋ be n na baŋ, miŋ ka Supreme Islamic Council. Mansa loota le platform o to le, a ka a kodoo miŋ dii wo la. By right, wo maŋ ɲanta ka faŋ, wo maŋ ɲanta ka loo ka fo platform o to. Wo maŋ ɲanta fo la, no. I ka ye wasa, wo le kummaayaata, definitely. I ye wasa, i kana feŋo. Bari i ye loo tooɲaa kaŋ. Niŋ i ye kuu je bankoo kaŋ, miŋ ye a loŋ ko a niŋ siloo maŋ taa. Mansa be bankoo diŋo la, a be basari kaŋ, i ye wuli i ye tooɲaa fo mansa ye. Niŋ i ye tooɲaa fo mansa ye, mansa be a loŋ na le ko, ɲiŋ fanaŋ mu banku diŋo le ti ko ɲiŋ doolu be banku diŋo le ɲaameŋ. Niŋ mansa maŋ i je noo siloo, a maŋ siloo je noo, then wo to le i si a loŋ ko na kino, itelu ye loo dulaa ke le. Bari itelu fanaŋ ye right soto le pour moolu ka diyaamu ɲaameŋ, moolu ka diyaamu ɲaameŋ, i fanaŋ diyaamu wo ɲaama, wo le mu politikoo ti. Haa, i si diyaamu noo. I si diyaamu noo. I la bankoo kanoo, wo mu i la liimaaniyaa doo le ti, hubbul watani minal iman. So, miŋ ye a tinna, itelu le involve la politikoo kono, diina ɲaatonkoolu le mu baŋ, alimaamoolu le mu baŋ. So, wo to a maŋ ke problème ti, a maŋ ke kasi ti, pour i daa duŋ jee, wo to m bee si wo faham. Continue, Lamin. No, imaamoolu si i daa duŋ noo politikoo kono, comme ça ŋa a fo ɲaameŋ doroŋ, banku diŋolu le mu ti. Bari ŋa imaamu jamaa le fanaŋ je meŋ ye a loŋ ko, wolu niŋ i ye faniyaa je, i ka loo le i ye faniyaa keloo bankoo kaŋ. I buka i kaŋo le faŋ maabee, i ka i kaŋo le fintindi moolu bee ɲaa kaŋ. I taata fo ɲiŋ imaamu doolu minnu ye a loŋ ko wolu, wo tumoo wolu le ka i domo mansa ye. Mansa ye meŋ fo i ka wo le ke, itelu moo kiliŋolu le ka taa muru fanaŋ, i ka mansa niŋ ɲiŋ doolu taa i ka i fayindi ɲoo kaŋ. Moro, imaamoo kummaayaata le de. Imaamu kendoo te baŋ noo bankoo kaŋ, a te baŋ na. Bari m be daŋ na ŋa a fo i ye ko, a tooɲaa banku diŋolu maa, ali si ali daa duŋ noo politikoo kono. Bari niŋ ali be ali daa duŋ na politikoo kono, atelu ye a samba Ala la siloo la. Ala ye meŋ fo, Kuraanoo ye meŋ fo. Ali ye a samba wo siloo la. I ye a loŋ jaayiŋ jaayiŋ nte niŋ ite bii kuu doo be jee niŋ n lafita a ke la, n te a ke la, muŋ na n te a ke la? Kabiriŋ dindiŋ i ye n silandi le ko n ye ko ɲiŋ maŋ beteyaa, niŋ i ye ɲiŋ ke, misilimoo niŋ i ye ɲiŋ ke, ɲiŋ ne ka ke i la, ɲiŋ ne ka ke i la. Ntolu buka wo le ke. Bari bii wo te keeriŋ. Moolu buka sila, ɲinnu ka meŋ fo i buka sila, because doolu be jee niŋ wolu diyaamuta bii ko ka i silandi kumoo fo, i ka moo le fo meŋ ye a loŋ ko a be i daa maakoyi la duniyaa, a be i maakoyi la alikiyaama. Bari soomee ka naa itolu tara kuu doo le kono, wo si i jiki la teyi. Yeah. Bari nte ŋa a mira fanaŋ. N ye a mira, n na moolu kuu doolu le tiɲaata n na society kono. Niŋ wo dadaata, wo be Gambia diŋo bee le fenka la, imaamoolu faŋo bee daa ke, bee daa keeriŋo jee. Nuŋ to kuwolu be keeriŋ ne, bari bii i ye wolu bee bondi, i ye wolu bondi le. Itolu fee niŋ i ye wo ke ite maŋ kuniŋ. I maŋ kuniŋ. Wallahi. Ite bii, haa, imaam Solomon de. So, bii de, wo siifaa siyaata. A be keeriŋ n na dulaa to, bari m maŋ a bondi noo, aduŋ n ɲanta ka a bondi le. Ali ŋa muru n na aadoolu kaŋ. Niŋ m muruta aadoo kaŋ, comme ça fait niŋ n naata bii, because problème be siyaariŋ teŋ. Moolu maalu ye ka meŋ fo bii, moo maalu be keebaa jaabi la ɲaameŋ, moo maalu be dindiŋo jaabi la ɲaameŋ, moo maalu be meŋ ke la, kaseto taa, wulakoŋ taa, ka moolu sindi kuyaŋo to. N ɲanta muru la a kaŋ ne. Wo society maakoyi nuŋ baake, i ka a fo be kuu doo ke la, niŋ alifaa ɲaadaa juubee i ka a baayi le. Bari bii, moo doolu be n na palaasoolu to, i foota aadoolu la le. Aduŋ aadoo fanaŋ be diinoo le kono. Aduŋ ɲinnu bee be ɲoo kono, ka duŋ politikoo kono, bee be ɲoo le kono. Comme ça, ka muru imaamoolu la dulaa to doroŋ, imaamoolu ɲanta wasa la, niŋ i wasata, m be kayiroo soto la bankoo kaŋ ne, tooɲaa be sabati la bankoo kaŋ ne, alimaamoolu be moolu buuɲaa la, moolu horoma la, mansa be moolu buuɲaa la, moolu horoma la, moolu sutura meŋ na, mansa be sila Ala le, i be a provide la moolu ye, i be a dii la moolu la bankoo kaŋ. Ŋa Alhaji bula a ye continuer. Inshallah, a be wo le ɲaama, alhamdulillah. N ka nte la fonkoo le taata ko ŋa kiyanka fonkoo le be n bulu. Bari a na sila. A be wo le ɲaama, n baadiŋolu, corruption o, daa wo daa niŋ suuɲaaroo le be jee, corruption o le be jee, sirika maaɲaalu le be jee, alifaalu maŋ buuɲaa komi n sana wo ka a fo ɲaameŋ. Bankoo moolu maŋ haajoo, i maŋ faale feŋ na. Maralaa ate dammaa le je aniŋ a la dimbaalu. Wo dinkiraa kayirata jee, wo a daata wo dinkiraa moolu ye wuli ye a kata, fo tooɲaa ye naa, tooɲaa ye sabati bankoo kaŋ. Bari Gambia be alihaaloo meŋ to teŋ, bee le ɲaa be a la. Moo bee le ye a loŋ silaŋ. Kuwo meŋ be Gambia, biriŋ ŋa noosoolu moyi. Noosoolu ko niŋ ite mu VIP ti, niŋ i naata ite si kimenoo soto a ye beteyaa. Bari niŋ moo le mu ite, moo kenseŋo le mu ite to, wo moo kenseŋo, wolu le ka présidentoo sindi, wolu le ka a jindi. Woto Gambia diŋolu, m be meŋ fo la ali ye, wo le mu ɲiŋ ti ko ntolu si meŋ fo ali ye doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko ali kana suŋo nooma. Ali kana janfanteelu nooma. Ali kana naafikoolu nooma. Ali kana moolu nooma meŋ ka duŋ dammaalu teema. Ate daa le mu, a keta daa wo daa kayiroo naata sabati la jee. Suŋo faŋo, Alkuraanoo ko والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما. Suɲaaroo mu kuu jawu baa le ti, wo le ye a tinna Ala maŋ a tu jee, Ala ko niŋ ali ye i muta doroŋ, sunkee, sunmusoo, ali i buloolu kunu. Feŋ be ka bankoo masiiboo, aniŋ jamaanoo masiiboo, fo doo doo la hakoo taa. I ye a loŋ kuwo meŋ be n niŋ Ala teema, Mansa Tallaa tariyaata ka yamfa wo la. Bari n dammaalu teema, Ala ko fo ali ye a bo ɲoo to doroŋ. N dammaalu la hakoo, sutuŋ bee la buntuŋo meŋ be siiraa kunto. A maŋ ntolu la, n na jaata kendeyaa, n na baluwolu, n na hadamadiŋyaalu, n na aadoolu. Ali a jiibee ɲiŋ mansakundaa biriŋ a naata. Aada kuu jumaa le bi jee, i si a fo mansa ye aada kuu jumaa le maakoyi? Kaatu aadoo niŋ a beteyaata doroŋ diinoo ka beteyaa le. Bari niŋ aadoo kasaarata, diinoo kenseŋ maŋ tara looriŋ wo ɲaama, a buka taa noo muk. Fo ŋa aadoolu soto, i si a je n na diinoo si beteyaa noo, kaatu janniŋ diinoo ka naa, aadoolu meŋ bi jee, biriŋ diinoo naata aada kuu jamaa tu diinoo ɲiŋ kono le. Woto m baadiŋolu, n si meŋ fo ali ye doroŋ wo le ate daa le muk. Alkuraanoo ko والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما. Wolu niŋ ali ye i muta ali i buloolu kuntu. Sunkee, sunmusoo, فاقطعوا أيديهما. Alkuraanoo ko جزاء بما كسبا نكالا من الله. Wo le mu i fuloo la yankankatoo ti, aniŋ i la joo meŋ bota naŋ Ala yaa. Woto silaŋ niŋ a be wo ɲaama, muŋ ne ye a tinna ntolu be n na sunkaɲaŋ keelu niŋ sunkaɲaŋ musoolu bula la? I la, niŋ i ye n bee la feŋo taa, n na miliyoŋolu taa. Falindiŋo meŋ i ka a soto ka a fayinkandi komi wuloo niŋ i ye kuloo faa doroŋ, do wurree noo m be jamuŋ na m be jayi la. Gambia diŋolu, ali ŋa taa hakkiloo la. Wallahi, moo be siiriŋ n na mansakundaa, Adama Barrow. A niŋ a la moolu lafita ɲiŋ moyi. Adama Barrow, i maŋ i faŋ kanu, i maŋ banku diŋolu kanu. Wallahi, i ka taa ɲaameŋ, niŋ i ye a loŋ kiilaa ko, ألا كلكم راعي وكل راعي مسؤول عن رعيته. Alikiyaama loo luŋ Ala be i ɲininkaa la. Kabiriŋ i ye maraloo ke luŋ meŋ, aniŋ fo janniŋ m be futa la ɲiŋ 2020, i ye a loŋ i la mansayaa danta jee le. Ɲiŋ too bee a bee mu rebelliya dammaa ti fo janniŋ i be jii la. Fo janniŋ i be jii la. Baawo i niŋ joŋolu ye laayidoo meŋ taa aniŋ Ala, wo le mu sanji 3. Biriŋ sanji 3 banta, i ɲanta muru la Ala la joŋolu kaŋ ne. Niŋ i muruta Ala la joŋolu kaŋ, wo le i muruta Ala faŋo kaŋ ne. I niŋ i ye siiniyaa kacaa. Niŋ i ye siloo bula i bulu, i ko i ye ko saayiŋ, tambi ye sanji 5 ke jee, wo tuma la a si dayee. Bari kabiriŋ 2020, January karoo tili 18, i la mansayaa banta في كتاب الله. I ye feŋ feŋ domo, ɲiŋ dalasoo wuli 100 wuli 15 meŋ i ka a domo luŋ wo luŋ. A bee mu i kunna haraamoo ti. Alikiyaama loo luŋ يأتي بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون. I be a laa la في عنقها, i kaŋo kaŋ naŋ. I la moolu. Niŋ ite jiita, i niŋ feŋ feŋ si jii noo ɲoo la, ali bee be a laa la ali kaboo kaŋ naŋ, ali ye a samba naŋ moolu. I be a je la muk. Biriŋ i loota i ye saɲoo timpa, i ko a diyaata meŋ, a kuyaata meŋ. Baawo n na soojaroolu be ite le bulu, aniŋ n na poliisoolu, aniŋ n na paaraalu, i la moo buuteelaalu, paaraalu. Wo le ye a tinna biriŋ ŋa paaraa doo je a saasaata, ko a maŋ i jaara noo, ko a be moolu le ɲininkaa kaŋ, puru i ye a maakoyi a ye taa i jaara. Ko bata masiiboo bota mansakundaa kaŋ. Ahaa, atolu paaraalu, Adama Barrow ka atelu le ke jooraŋo ti, ali ka moolu buutee. Bari i maŋ a je ali doo kiliŋ be saasaariŋ, a maŋ ali faale faŋ na faŋ. Woto ŋa a miira ali bee naa, واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Kiilaa ko وعليكم بالجماعة فإن يد الله مع الجماعة ومن شذ شذ في النار. N ko Gambia diŋolu, taaliboolu, m baadiŋ alimaamoolu, n na bankoo ka taa masiiboo le to. Ali ŋa suŋolu jindi, ali ŋa faniyaa foolaalu jindi, ali ŋa janfanteelu jindi, ali ŋa moolu jindi mennu ye a loŋ ko i maŋ muta feŋ ti, i naata bankoo bula fanaŋ bankoo kenseyaata. Ɲiŋ furawolu meŋ ka tomboŋ kooɲukuŋolu to, baadaalu la, wuloolu kono. Aniŋ i ka moolu meŋ tiyaa ka i fayi wuloolu kono musoolu. Jumaa le garantita? Moo jumaa le garantita? Fo Ala ye meŋ tanka, Alamaa Ala ye n tanka. رب سلمنا سلم. Alamaa Ala ye n tanka Adama la masiiboo ma, aniŋ a deɲolu la masiiboo, aniŋ masiiboo kotoŋ muumee bee. Alamaa Ala ye Gambia diŋolu tanka a la masiiboo ma, aniŋ masiiboo kotoŋ. Gambia diŋolu, Alamaa Ala ye n deemaa ŋa ɲoo muta. Bari m be dookuwo le ke la. كل عمل Qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu. M bee le be dookuwo ke la. Gambiya diŋolu, ali ŋa ɲiŋ landi ka a fo Ala warata, Ala warata le. Ala la waroo maŋ foloo dulaa soto, a maŋ labaŋ dulaa soto. Kiilaa le ye Ala loŋ ka tambi ntolu bee la. Bari Kiilaa wulita le a ye Ala la ɲiŋ kaŋo londi jihaadoo kono, fo dulaa doo to a ketuta faŋ, i ye a boyindi bankoo kaŋ fo i ye a ketundi. A ko fo Ala kaŋo ye loo doroŋ. Bankoo ka bankoo samba naŋ kayiroo kaŋ ko jihaadoo le mu. Jihaadoo le mu. Jihaadoo le mu, jihaad fi sabilillahi le mu. Kaatu niŋ bankoo maŋ kaati, i la jaamaŋolu te sali noo la, baadiŋyaa te beteyaa noo la, moo kiliŋ ne maŋ tanka, komiŋ be a kono ɲaameŋ teŋ. Woto m baadiŋolu, ɲiŋ mu diyaa kuyaa le ti, ka wuli ka a kata, ka m bee karte ɲini, ka ntewo siti ŋa n na dulaalu muta, luntaŋolu te kartoo fayi la, ŋa Adama Barrow ŋa a jindi. Diaspora i ko te kartoo fayi la, alhamdulillah. Alhamdulillah. Alqur'aanoo ko, asa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Ala ko ali kuu doo bi jee ali ye a kanu, a si a tara wo mu ali la kooroo ti. Kuu doo bi jee ali ye a koŋ, a si a tara wo le mu ali la kayiroo ti. Ɲiŋ diaspora karte fayoo niŋ a keta, Adama Barrow be Senegal, Macky Sall be a maakoyi la, a be jee manipuler la le. Guinée Bissau be a maakoyi la le. Mali, askeroo Mali be a maakoyi la le. Askeroo Mauritanie be a maakoyi la le. Guinée Conakry be a maakoyi la le. Bari diasporankoolu, moo wo moo ye siloo soto, December ali ŋa taa, moo wo moo maŋ kartoo fayi noo, i ye ke soojaroo ti. I ye ke soojaroo ti, luntaŋ te karte fayi la. I ye ke soojaroo ti, luntaŋ te karte fayi la. Gambia diŋolu dammaa niŋ Adama Barrow kartoo fayi ŋa a jindi. Komiŋ dal ŋa niŋ ali ye a jame a ke ɲaameŋ. Ɲiŋ mu Ala tentoo le ti, ali kana sunuŋ, kana jaakali. Diaspora la karte fayi baliyaa, a si ke noo wo Ala ye wo le ke n na kayiroo ti. Yaya Jammeh biriŋ a be jii la saŋo meŋ na, a be teŋ ne. Meŋ mu ate la kayiroo ti, a buka wo je noo bureyi, meŋ maŋ ke a la kayiroo ti, a ka loo wo le kaŋ. Woto a si ke noo ɲiŋ ne mu ntolu la kayiroo ti. Diaspora kana kartoo fayi, Gambia diŋolu dammaa ye kartoo fayi, Gambia bankoo kono. Diasporankoolu moolu ye wuli, moo wuli jamaa ye jii Gambia. Ka moolu maakoyi meŋ be jee. Ŋa i maakoyi. Ŋa sonniŋ soobaa muta. Luntaŋ kana kartoo fayi. Luntaŋ te karte fayi la. M bee ke soojaroo ti, meŋ be ke la a ye ke. Bari karte fayoo ke taa tiliŋo niŋ tooɲaa kaŋ. Adama Barrow ye jii. A ye jii. N na bankoo kasaarata le. A ye a dii Yaajuujuwolu le la, aniŋ Maajuujuwolu, aniŋ Almajuusiyolu. Almajuusiyolu wo le mu Chinese ti. Yaajuujuwolu niŋ Maajuujuwolu, n ka ɲiŋ fo le, m be continuer la ka a fo. N ko Senegali le mu Yaajuujuwolu ti, Gambia diŋolu le Yaajuujuwolu ti, aniŋ Guinéenolu wolu le mu Maajuujuwolu ti. Kaatu Yaajuujuwolu niŋ Maajuujuwolu la daaɲaa, Senegali be wo le ke kaŋ. Yaajuujuwolu niŋ Maajuujuwolu niŋ i finta, wo tuma janniŋ Jilkarne ka daabaa ke i teema, i ka wo moolu, i ka i kafantiyaa le, ka i faa, ka i la naafuloolu fuufuu, i ka i samba. Kadalika Senegali be wo le la Gambia, i be n faa la, i be n na naafuloolu fuufuu la, i be n barama la. Aniŋ Guinéenolu. Muŋ ne mu différence o ti aniŋ Yaajuujoolu niŋ Maajuujoolu niŋ Senegalolu? To m baadiŋolu, ɲiŋ mu kene baatoo kuwo le ti. Kuntandiŋ bere kono ɲoobariŋo le mu, niŋ i maŋ a ke saatewo la toodiyaa kamma, i faŋo la toodiyaa i ka a ke wo kamma le. Masiiboo meŋ be Gambia, m bee ɲaa be a la le. Marseelu be ɲaadii le, siloolu be ɲaadii le, jiyolu be ɲaadii le, kuraŋolu be ɲaadii le, n na baadiŋyaa be ɲaadii le? Moolu taata fo i maŋ laa ɲoo la kotenke, feŋ maŋ wo saabu fo moo kiliŋ. Feŋ maŋ wo saabu fo moo kiliŋ. Wo le moo jumaa ti? Wo le mu Adama Barrow ti. Ali ŋa pare ŋa a jindi. A daata le, Kiilaa ko hubbul watan minal iman. Kiilaa ko man ra'a minkumul munkara falyughayyirhu biyadihi. Fa in lam yastati', fa bi qalbihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi. Dhalika ad'aful iman. Woto ɲiŋ mu waajiboo le ti. Taaliboolu, ali naa ŋa kafu, ŋa bankoo je. Taaliboolu, ali naa ŋa kafu. Ɲiŋ ye n na kafoo ke fula ti, a ye misilime kafoo ke fula ti. Daa wo daa niŋ misilime kafoo keta fula ti doroŋ, wo moolu maŋ tenkuŋ soto, fo janniŋ wo misilimoolu be muru la ɲoo kaŋ. Rawdatul Majalis, Supreme Islam Council, masiiboo meŋ be n dammaalu teema ŋa a je le. Feŋ maŋ a fii, feŋ maŋ a tutu, fo ɲiŋ Adama Barrow. Feŋ maŋ a fii, feŋ maŋ a tutu, fo ɲiŋ Adama Barrow. Woto taaliboolu, alimaamoolu, ali naa ŋa kafu ɲoo ma, wa alaykum bil jamaa, fa inna yadullahi ma'al jamaa. Kiilaa ko ali ke bulu jamaa ti, ali la ke jamaa ti, Ala be ali faasaa la wo le kono. Bari wa man sajja sajja fin naari. Moo wo moo loota a faŋ ye, a loota a faŋ ye, wo maarii ka loo a ka taa jahannama dimbaa le kaŋ. Ala maa le m bee tanka wo la. Dimmaa si continuer, n doomaa Lamin Samate. Inshallah. Yoo, Alaaji. Yeah? N ko a ye kacaa kummaayaata baake, n ko a ye kacaa kummaayaata baake. N kontaanita baake. Ceyankoolu fanaŋ ye diŋo meŋ karandi fo bii, wo ye Alkuraanoo loŋ teŋ bii. Mashallah. Wo mu kuu kende baa, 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 baa. Yoo, comme ça même. N ko a ye, n si continuer domandiŋ. Alaaji, ntolu la society, n na society ye problem soto baake. Comme ça, n ka a fo ɲaameŋ, aadoolu le naata, jee niŋ diinoolu ye naa, n na aada kendoolu, ŋa wolu le bula jee bii. Aduŋ aada kendoolu bii, niŋ ite ye wolu nooma, i ko ite maŋ kuniŋ. Dahi. Bari hakiloo be a kaŋ, ntolu ye wo tumoo. Niŋ i ye keebaalu samata sinfulandi bundaa to, wolu bee kuwo le, miniŋo le be a la. Wolu bee kuu le firiŋ. Bari bii hani samata siŋ 100 londi bundaa to, dindiŋolu miŋ ye samata siŋo bee faŋo ye a fayi faŋ. A dem fo i tala hajoo la. So, i ye kuloo ɲiŋ ne fara, kuloo ɲiŋ wo le fara, keebaalu ye kuloo meŋ fenka. Ŋa wo kuloo ɲiŋ ne fara. So, m be wo problème kaŋ, as long as m maŋ muru noo wolu kaŋ, noo aada kendoolu kaŋ, ŋa wolu taa, ntolu la society ti taa noo, a be koleyaa la le. Wo bii horomoo balita bankoo kaŋ ne. Horomoolu te keeriŋ, Ala maa Ala yamfa la n ye. Moolu wasata. Moolu keta, moolu doolu wasata, bari wasabaloo fanaŋ naata siyaa bankoo kaŋ. N ko m be kono, m be wasabaliyaa ti. Nte be problème kono Gambia. N faŋo la si n faŋ ma. Niŋ i ye a fo moolu ye, i ka a fo ko be ke noo ɲaadi, i faŋo be problème dii faŋ, i faŋo le problème dii faŋo la. Niŋ i hakiloo be a kaŋ, wo tumoo Yaya Jammeh je waatoo meŋ na. Ntolu faŋolu, because 95% Muslim, Gambia la population o. Kabiriŋ a ye Basiru Barrow ɲolu faa waatoo meŋ na, i ko soojaalu dammaa be ɲoo la, misilimoolu le ka ɲiŋ fo de. Mennu ka wo fo bankoo kaŋ, misilimoolu le ka wo fo. Aduŋ misilimoolu kono, alimaamoolu finta wo moolu le kono. Naata bo wo to, a niŋ karamdiŋolu be ɲoo la. I ko a niŋ karamdiŋolu be ɲoo la, because ɲiŋ diŋolu faaɲolu maŋ i kuluu. Aduŋ mennu ka wo fo ɲiŋ faaɲolu maŋ i kuluu, niŋ i ye a juubee diŋolu meŋ be faa, 99% bee misilimoolu. Naata bo wo kono, a niŋ UDP dunta ɲoo la. Wo UDP fanaŋ kono 95% bee misilimoolu ti. A niŋ UDP be ɲoo la, ka muŋ ne fo loŋ, a niŋ UDP nkoolu be ɲoo la, a niŋ Mandinkoolu be ɲoo la. Naata bo wo to, a niŋ bankoo bee dunta ɲoo la. A la buloo naata fayiŋ, fayiŋ, fo a niŋ bankoo bee dunta ɲoo la, saayiŋ a niŋ bankoo bee problème soto. Saayiŋ ɲiŋ moo niŋ fula, hani bii ntolu maŋ karaŋ noo kuu kiliŋo la, ntolu ko m mu misilimoolu le ti. Ntolu ko m mu imaamoolu le ti. Because majority of the people wo bankoo kaŋ, niŋ i ye a juubee Alkuraana karannaa siyaata jee le. Aduŋ Alkuraanoo karannaa, moo meŋ ye Alkuraanoo loŋ, wo si ke noo alimaamoo ti wo bankoo kaŋ. Alifaalu be wo bankoo kaŋ. Hani bii kuu kiliŋ be continue kaŋ. Adama Barrow fanaŋ naata, a ye moolu promise a ko sanji 3, sanji 3 wo banta. A maŋ soŋ ka jii. A maŋ soŋ ka jii hani saayiŋ a be siiriŋ bankoo kaŋ. Alifaalu be siiriŋ bankoo kaŋ. Wo alifaa kiliŋo le ka taa saatewo kono, imaamu kiliŋo le ka taa Yaya bankoo kaŋ. I ko, m be diyaa la foninkeroolu le ko, ali fitinoo bula, fitinoo be taa bankoo kaŋ. Ite imaamu to, Ala ye meŋ fo Kuraanoo kono, ite ye wo loŋ ne. Meŋ ye a ceeku, meŋ maŋ a ceeku, ite ye wo loŋ ne. Ŋa meŋ to, ŋa na sii le ko president ko, he, Mister President, hani m maŋ a fo noo banta, bari n si naa niŋ i ye sii buŋ kono. Ntolu ye a miira niŋ moolu ye laahidoo meŋ fo, laahidoo ɲiŋ timmandi. Bari Alaaji maŋ a ke. I maŋ a ke. Wo bota jee, 3 years ŋolu loo findi waatoo ko ye wo discussion o kono. Wo imam kiliŋ kiliŋo ka loo kutuba minbaroo kaŋ, i ko fitinoo be taa, moolu ye fata fitinoo la. Bari meŋ ka fitinoo ɲiŋ wulundi, muŋ na i maŋ diyaamu wo maa ye, i ye a fo a ye fitinoo bula? Ŋa a miira niŋ moo fuloolu dunta ɲoo la, ite ko mu alifaa, ite mu diina moo le ti. Niŋ moo fuloolu dunta ɲoo la, i ka i ɲininkaa le, muŋ ne be keeriŋ, i bee la kumoo saata. I ye tooɲaa tii, i ye tooɲaa dii a la, i ye faniyaa tii, i ye faniyaa dii a la. Niŋ i ye wo ke, i ka fitinoo baŋ ne. Bari tooɲaa moo meŋ bulu ko i be wo nakari la, i be wo dii la moo wo moo la, moo meŋ ye a loŋ ko wo le ye fitinoo boyi wo kaŋ, wo misilimoo moo ɲolu ye fitinoo boyi wo kaŋ, ite maŋ tara fitinoo boyi a kaŋ, i be fitinoo daa, i be a daa warandi kaŋ. Fo misaali n ka wasa kuwo meŋ fo, niŋ imaamoolu maŋ wasa. Wo imaamu wasabaloolu. Wo imaamu wasabali kiliŋ kiliŋo m be wolu le la le. Wolu le ka loo ŋa minbaroo kaŋ. For example, ceebu caamu ɲolu doolu ka loo minbaroo kaŋ, ka kumoo fo, ka a fo ko ɲolu be fitina kuwo le, fitinoo maŋ beteyaa. Wo maŋ ɲaŋ na ka ke. Wo maŋ ɲaŋ na ka ke. Ko niŋ i maŋ tooɲaa fo noo mansa ye, i ka mansaɲaa dundi moolu la. Bari wo fanaŋ dammaa, a maŋ ke imaamoolu faŋo dammaa, bari ntolu faŋolu le problème, ɲiŋ problème be ke la, faŋolu le sonta a la bii ɲiŋ bankoo kaŋ. Because i ye a loŋ ntolu muŋ ne ke la, ntolu bankoo kanu, ntolu maŋ bankoo kanu. Ntolu maŋ bankoo kanu de. N ka a fo daato Gambia, one family, one people. You understand? Ŋa ke patriotic ti, wo le mu ɲiŋ ti ka ke moo ti meŋ ŋa na bankoo kanu, bari ntolu maŋ na bankoo kanu. I ye ntolu je le, Gambia, niŋ i ye bankoo niŋ kodoo laa ntolu ye, m be kodoo foloo taa la, jee ŋa bankoo taa. Ntolu ye kodoo le kanu ka tambi n na bankoo faŋo la. A juubee kabiriŋ wo 3 years jonda fintita. Atolu bee ye a lamoyi, atolu bee ye a lamoyi radio kono, moo bee ɲaa ye a je le, because a maŋ ke taarika ti. N ka muŋ ne moyi moo la, wo le mu ɲiŋ ti ko, UDP nkoolu le be ɲiŋ kooma. Wo bota jee to an external Joshua Boys olu faŋo, fo Joshua Boys doo faŋo wulita faŋ, a ko Mandinkoolu le be ɲiŋ kooma. Fo a ka a fo ko ali te ali la santoo to, ali bora santoo to, ali muru ali la santoo to, ali muru ali la saatewolu to. Ali ka naa muŋ ne ɲini jaŋ? I ka Gambiyanoolu fahamubaliyaa. I ye hakiloo bulandi Joshua na bii. Yoo. Bii ŋa joosuwankoolu moyi, musoolu be kumboo la, i ko Adama Barrow lafita, kaatu i ko mansakundaalu ye jee waafi. I ko i be karambuŋ loo la jee, n ko a be faniyaa. N ko i ko joosuwankoolu, wallahi, fo Ala ye kiiti ali to niŋ Gambia diŋolu teema. Kaatu ɲiŋ tilee jotuna la masiiboo, i ye a bee didaa joosuwaŋ ne. I ye a bee didaa joosuwaŋ ne, wo le naata ke maakoo jawu jawu ti Gambia ye. Yoo, niŋ Adama Barrow jiita nuŋ ɲiŋ sanji 3 la nuŋ, niŋ a jiita sanji 3 la nuŋ, ate kuŋo si sumayaa, Gambia diŋolu kuŋo si sumayaa. Bari moolu si i hakkiloo tu, i si a loŋ ko bankoo maŋ ke caakaanoo ti. Bankoo, annabiyamoolu jamaa jamaa niŋ i naata, i ka a tara bankoo be tiɲaariŋ ne, bankoo hadamadiŋolu, tooɲendiroo, i be ɲoo le tooɲee kaŋ, keeɲaa la meŋ moo maŋ a fo noo. I ka naa le moolu la daajiikoo beteyaa, wo tuma moolu si naa noo ka Ala batu. Bari bankoo banku, niŋ a la moolu daajiikoo maŋ beteyaa, a la moolu لا يعبدون إلا المال, i buka feŋ feŋ batu niŋ a maŋ ke dalasoo ti, wo bankoo buka kayiroo soto noo. Fo moolu ye muru naŋ tooɲaa kaŋ. Ŋa remember, biriŋ Three Jotina be wo kampaaɲoo la waati meŋ na, Adama Barrow, Supreme Islam Council, a ye wo le taa, a ye na million foil, a ye a dii i la, i ye bankoo bee yaayi. I ko sanji 3 moolu, wolu le fitina moo ti. Bari wo Supreme Islam Council naata a je le, Adama Barrow niŋ a la moolu keta fitina moo ti. Bari i maŋ funti niŋ i si wo kawandi ka a je ko, ntolu, i ye ntolu bula meŋ na, ite faŋo le naata wo ke. Anduŋ ɲiŋ mu i la hakoo ti, a ye a yitandi Adama la ko, i ye m bula meŋ na ko ɲiŋ bee wo le ke la, bari wolu maŋ a ke de, ite ye a ke. I be deyiriŋ. So, kuwo meŋ be jee, Gambia diŋolu, ɲiŋ dookuwo mu Gambia diŋolu le taa ti. Gambia la dookuwo saayiŋ, taalibe wo taalibe tana, وعليكم بالجماعة، واعتصموا بحبل الله جميعا. Ali ŋa ɲoo buloo muta. Wallahi, ɲiŋ bankoo ka taa ɲaameŋ, luntaŋolu ye a taa le fo a banta. Bankoo meŋ ye a loŋ ko jee mu drogue waafi dulaa ti. Bankoo meŋ ye a loŋ jee mu kiidi waafi dulaa ti. Bankoo meŋ ye a loŋ ko moo kuruŋ wo moo kuruŋ a bee be sabatiriŋ jee. Anduŋ ɲiŋ moolu meŋ ka faa teŋ, i te polisoolu moyi la niŋ i si feŋ fo, i te Adama Barrow moyi la niŋ a si feŋ fo, i te dinkiraa kiliŋ, daa wo daa meŋ ye a loŋ itolu le be siiriŋ na taxpayer, na revenue kuntoŋ ka i joo na taxpayer daa, i te i moyi la niŋ i be feŋ fo la. Woto niŋ wolu ye ntolu bula n kenseyaata, woto ali ntolu kana n faŋ bula ŋa kenseyaa. Niŋ n kenseyaata, na diinoo faŋo te a noo la. I be diinoo ke noo la ɲaadii niŋ ite ɲanta taa la subaa to saloo la? Bandiyolu be looriŋ i ɲaato siloo kaŋ. Ite be taa noo saloo la ɲaadii, jaamoo? Baadiŋ taaliboolu, i be taa noo, ite alimaamoo, i be taa noo saloo la ɲaadii niŋ bankoo bee keta bandiyo ti? Ite be subaa sali noo la ɲaadii? Ite be taa noo saafoo to ɲaadii niŋ bankoo, ite be taa noo fitiroo to, i be taa noo fitiroo to ɲaadii, i ye muru i la koridaa kono? Kaatu i taatoo fitiroo to, wo mu tiloo ti. Bari murutoo mu suutoo le ti. Woto, ali ŋa ɲiŋ bo n kuŋ kono ka a fo ko mansakee, i buka wuli mansakee kamma. Ko moo maŋ a fo moo ye kidoo taa Adama Barrow kamma. Bari ŋa Yaya Jammeh kuŋo kuntu meŋ na, n be a kuŋo kuntu la wo le la. Wo le ŋa n na dindiŋolu parendi, mennu siita karte fayoo ma. I ye kartewo ɲini, i ye i la kartewolu maabo. Moo kana i la karte saŋ. Ali a loŋ ko Adama ka ɲiŋ kodoo meŋ dii ali la, n na kodoo le mu. Adama ka n na miliyoŋ le taa, a ka wuli a ka a dii ite la, falintoo a ka wo le sika ka a dii i la. Adama, Fatou Bah Barrow taata n na Tanje maafaŋ. A ye wo ko meŋ dii paaraalu la, a niŋ a ye wo moto falaa, a ka wo sukuroolu meŋ dii i la, wolu la kodoo a ka wo le dii i la. Dalasoo miliyoŋ 31, 2, 3, 5 meŋ dunta a la account la le. Bankoo la kodoo le mu. Bankoo la naafuloo le mu. Falintoolu i ka wo le sika ka a dii n na, i ka n na baadiŋyaa tiɲaa wo le la. I ka n na diinoo faŋo jaatoo tiɲaa wo le la. Supreme Islam Council la, i la fanko congress o meŋ tambita, Adama faŋo daa, dalasoo miliyoŋ 5 a ye wo le sika a dii i la. Lopitaanoolu to boori te jee, kurantoolu be laariŋ i maŋ jaara. Kurantoolu be jee i maŋ jaara. Niŋ i ye a jiibee saatewo doolu be jee, wolu kolombaa kiliŋ, ɲiŋ waati ŋa wo le soto bolonkoto maafaŋ, kolombaa kiliŋ. Wo kolombaa faŋo, Alhaji, m be kuntu la jee le. M be kuntu la jee le. M be kuntu la jee le. Katu de, n ka, bari m be kuntu la jee. Niŋ président wo miliyoŋ 5 dii itolu la, miliyoŋ 5 dii itolu la, ntolu niŋ itolu bee ka taa lopitaano kiliŋo le to, muŋ ne ye a tinna itolu maŋ wo koloo taa, i ye a divert, i ye a samba booroolu la, i ye a ke lopitaanoo to? Exact. Aduŋ itolu ko mu imaamoolu le, itolu ko mu imaamoolu le ti. Alhaji, i ye a meŋ ɲoo nakaroo te keriŋ wo bankoo kamma. Miliyoŋ 5. A warama ba. A warama ba. Ate le wakiili miliyoŋ 3, miliyoŋ 3, a ko m bari ŋa ɲiŋ taa lopitaanoolu teema bankoo kaŋ. Ŋa ɲiŋ samba booroolu lopitaanoolu teema bankoo kaŋ. Nte faŋo bi taa n jaara la daameŋ to, n diŋo bi taa n jaara la daameŋ to, n na musoo bi taa n jaara la daameŋ to. Misikinoo bi taa jaara la daameŋ to. Nte sometimes, you know, niŋ n na moo doolu ko ɲiŋ mu misilimoo le ti, a ka n jaakali. M bee misilimoo le, moo maŋ ka sala bee misilimoo le. Bari ntolu la misilimeyaa ka moo jaakali, a si moo jaakali. A ca continue. Niŋ i ye a juubee, n jaakalita, kaatu m bee ye a karaŋ kiilaa la hadiisoo to, kiilaa ko, ali kana ɲa, a ko moo meŋ jawuyaata Ala ye ka tambi a bee la, wo le mu Jaali wajinayni, ɲaadaa fuloo. Moo meŋ ye a loŋ ko niŋ doo naata a si kuma doo fo a ye, bi maanaa a si ɲaadaa doo tiliŋ doo la, a si ɲaadaa doo tiliŋ doo la. Kiilaa ko, sallallahu alayhi wa sallam, a ko, Tajidu min sharri nnasi inda Allah. A ko moolu bee jawumaa i be meŋ soto la Ala yaa, wo lemu Zal wajhayni, ɲaadaa fuloo. Allazi, ɲaadaa fula tiyo meŋ, ya'ti haula'i bi wajhin wa ya'ti haula'i bi wajhin. Meŋ ye a loŋ ko niŋ ite naata i niŋ a siita, a si a fo i ye kaari, a si doo tiɲaa. Komi ŋa meŋ soto kumalaalu la kumoo to ko, niŋ meŋ naata a ka a fo a ko Usein. Bari a fo feŋ baa jamaa meŋ ye. La ilaha illallah. Kabiriŋ Usein bota, Usein Dabo bota government, aniŋ bii teema a maŋ wo doolu taa dookuwo la. Puru ka moolu waalindi doroŋ itilaafoo ka a dundi moolu teema. Wo moo siifaa be daa la ɲaadii, ite alimaami too? Ite meŋ mu diinoo ɲaatonkoo ti, i ye wo moo nooma. Anduŋ ɲiŋ kumoo fota le kene baa to, a maŋ nukuŋ, anduŋ a maarii faŋo maŋ finti niŋ a si wo kuwo balaŋ, a si a deny it. Ite alimaamoo meŋ ko ite le be ntolu niŋ Ala teema, ite i be wo moo siifaa faasaa la ɲaadii? Zal wajhayni. Kiilaa ko Allah, tajidu min sharri nnasi inda Allah yawma al-qiyama. A ko moo bee kasaarariŋo, moo bee jawumaa, i be meŋ soto la alkiyaama loo Ala maafaŋo la, wo lemu Zal wajhayni, ɲaadaa fuloo, ɲaadaa fula tiyo. Allazi, ɲaadaa fula tiyo meŋ, ya'ti haula'i bi wajhin, a si naa ɲiŋ doo kaŋ niŋ ɲaadaa doo la. Wa haula'i bi wajhin, a ye naa ɲiŋ doo kaŋ niŋ ɲaadaa doo la. Saayiŋ ite alimaamoo meŋ, ite misilimoolu niŋ Ala teema, ite be wo maarii faasaa la ɲaadii? Niŋ ite ye wo faasaa, saayiŋ i ka muŋ ne fo moolu ye? Ite ka misilimiyaa yitandi mennu la. Ite ka misilimiyaa yitandi mennu la. Ite alimaamoo be moo faasaa la ɲaadii? Kiilaa ko meŋ na ko, kaari mu fuloolu ti, kaari mu mandinkoolu ti, kaari mu kaari, kiilaa ko da'uha fa innaha muntina. Ite ɲaatonkoo meŋ ye a loŋ ko ite ye i faŋ tolo, i ye i faŋ londi misilimoolu niŋ Ala teema, ite be wo maarii faasaa la ɲaadii? Ite ye wo faasaa, ite ka muŋ ne fo misilimoolu ye? Ite ye wo maarii faasaa, saayiŋ i ye a fo n ye, ite ka muŋ ne fo ntolu ye, ntolu mennu be ite nooma? Woto moolu ye ite hakkiloo la. Misilimoolu, ali ŋa taŋ hakkiloo la. Ali ŋa tooɲaa faasaa. Wallahi, Adama Barrow niŋ a la moolu maŋ tara looriŋ tooɲaa kaŋ. I maŋ tara looriŋ tooɲaa kaŋ. I la wodiyolu fintita le ŋa a moyi. Biroolu meŋ ye i loo, wo biroolu muŋ ne be jee niŋ a maŋ ke tuluŋo ti? Tuluŋo dammaa le be jee. Kee kanaŋolu niŋ musu kanaŋolu, wolu be daameŋ. Feŋ te jee niŋ a maŋ ke bitakoolaa ti, matalaa. Matalaa muŋ ne ka wo sii biroo to? Misilime bankoo kaŋ, matalaa muŋ ne ka a sii biroo to? Ite alimaamoo be wo moo siifaa faasaa noo la ɲaadii? Ite alimaamoo be wo faasaa la le? Walla ite be moolu deny la le, i be moolu balaŋ na, i be moolu kajafi la le? Mennu ko ŋa moo jindi meŋ ye a loŋ ko n na miliyoŋolu, a ka wolu le lii cakoolu la. Adama Barrow niŋ a la mansakundaalu woto jandi. I ko cakoolu COVID-19 sorondoo waatoo, i maŋ i la miliyoŋo soto, i ka dookuwo meŋ ke i maŋ a ke. N na bankoo miliyoŋo kuntu ye a dii i la. Bari i ye i ɲaa kaasi finkinteelu la aniŋ sadaa daannaalu. Ite alimaamoo ye muŋ balafaa le soto finkinteelu ye aniŋ wo sadaa daannaalu? Muŋ na niŋ ite diyaamu la mansakee ye a ye wolu maakoyi? Bari mansakee be ɲiŋ daaji kaŋ jawuyaa bee la, hani kuu kiliŋ n maŋ a moyi i ye a fo. Bari niŋ moolu fintita doo ko, i be kambaɲoo la ko ali ŋa feeroo ke ŋa ɲiŋ jindi, janniŋ a bi noo be i mennu la. Taaliboolu meŋ fintita i ye a kuwo kanu, i be kafuriŋ a kuwo ma, i be wolu kajafi la. Ite alimaamoo, ite ɲaatonkoolu, atolu Gambia la Supreme Islam Council la budget ɲanta, dipitewo le ɲanta, i la budget ɲanta taa la dipite buŋo to, House of Parliament. Adama Barrow maŋ ɲaŋ na dalasoo dii la i la. Niŋ Adama ye dalasoo dii i la, corruptionoo lemu. Misilimiyaa maŋ lafi dukoo la. Ala ye moo danka le meŋ ye dukoo ke, Ala ye moo danka le meŋ ye dukoo muta. Muŋ na ali be dukoo muta la ɲinnu bulu, Adama Barrow bulu? Ali ka miliyoŋ 5 meŋ a dii ali la, ali ye a ɲininkaa le a bo miŋ to le. Adama la kari jelu le joo, Adama kari wo kari, 200,000, 250,000, n ka joo wo le la. Dalasoo miliyoŋ 5, a bondi miŋ to le? A bondi miŋ to le? Fo dorokoo meŋ naata, wo moolu mennu ye a samana, wolu le ye a dii a la baŋ? Kaatu Adama ko kuu buka ke Gambia bankoo kaŋ a maŋ meŋ kalamuta. Woto dorokoo a ye a kalamuta le. Dorokoo naata ɲaamiŋ, mennu ye a samana, a niŋ a be laabuloo meŋ to, Adama si feŋ fo noo, moo ye jee le. Atolu meŋ ye dalasoo miliyoŋ 5 muta a bulu, ali ko Congress, na Congress. Wo dalasoo miliyoŋ 5 bota miŋ to? Ali la budget saŋ wo saŋ a ɲanta didaa la le. Diyaa kuyaa, atolu ɲanta wo kele la fo wo ye loo. Saŋ wo saŋ niŋ i be Gambia la budget i be a didaa la, meŋ ɲanta taa senoo to, na health minister, ka taa siloo to, jiyolu to, kuraŋo to, dulaalu to, taariŋ. Gambia Supreme Islam Council la budget, dipitewolu le ɲanta a didaa la. I ɲanta a didaa la, i ye a sika, i ye a dii i la. Yaya Jammeh dalita a ke la teŋ ne, a niŋ siloo maŋ taa, Adama Barrow fanaŋ be a ke kaŋ teŋ ne, a niŋ siloo maŋ taa. Dalasoo miliyoŋ 5, wo nte baatara kodi ti. A bota miŋ to le, ali ye a ɲininkaa le baŋ? Ali ɲanta a ɲininkaa la le. Niŋ moo meŋ, ntolu le ka a fo ko, niŋ moo meŋ be muŋ kuwaa fo la, wo moolu, wolu kajafi. Bari muŋ ne ye a tinna m be wo la kuwo kisikisi, muŋ ne ye a tinna ɲiŋ doo maŋ kisikisi? A be n faŋo siŋ koto. Wo doolu le taa si, wolu le si fo. Bari ɲiŋ doo taa te fo la. A ɲiŋ pick-up kutoo meŋ sika a dii ali la. Anduŋ, a si ke noo ate le ye a fo i ye, wa ma shahidna illa bima alimna, wa ma kunna lil ghaybi hafidin. Bari a ɲiŋ pick-up kutoo meŋ sika a dii ali la, ali ye a ɲininkaa le a bondi miŋ to le. A te daa la muk Adama Barrow ye budutoo sika a dii ali la. Atolu mu bankoo la dookuulaa, Supreme Islam Council mu kafoo le ti miŋ semboo warata baake le. Bankoo miŋ misilimoo 195 le misilimoo ti. Wo alifaalu, wolu la budget, dipiteolu le ɲanta bo la, i ye a sika i ye a dii i la, i ye i la dookuwo ke noo. I ye i ɲaa loo karammoolu kaŋ, i ye i ɲaa loo jaamoolu kaŋ, aniŋ i ye i ɲaa loo dindiŋolu kaŋ mennu ye a loŋ ko i korita i maŋ karaŋo ke noo. Bari moo jelu le ka bayi karambuŋo to, n na Alkuraana karaŋ dinkiraalu to, madaraasoolu to, walla n na majilisi dinkiraalu, alifaa jelu le be siiriŋ jee, majilisi taaliboolu be i bulu, i maŋ i la taaliboolu daaɲiŋ noo. Supreme Islam Council le ɲanta control wolu bee la, ka wolu la kuwolu jiibee be ɲaa la ɲaameŋ. Hani n na taaliboolu meŋ ka saasaa n na karaŋ, n na madaraasoolu to, n na majilisoolu to, niŋ i korita i la moolu maŋ i jaara noo, Supreme Islam Council le ɲanta semboo taa la ka wolu jaara. I ɲanta i faŋ so lopitaani diŋo soto la le, karambuŋ baa wo karambuŋ baa. Bari muŋ ne mu ali la dookuwo ti, ali maŋ wo kuwo haajoo, fo ali ye ali faŋ tu ɲiŋ sanko faasinoolu bulu, Adama Barrow niŋ Yaya Jammeh, i ka n na bankoo la miliyoŋo sika ka a dii ali la, a maŋ naa siloo kaŋ. Anduŋ alikiyaama loo luŋ ali fanaŋ be a bee samba la, ya'ti bima ghalla yawmal qiyamah. Ali ye a yoolandi de, Adama Barrow kodoo be daameŋ a maŋ a fo moolu ye. A bo mintoo le, jumaa le ko a ye miliyoŋ 5 taa dii ali la? Bankoo ka taa niŋ luwaa la, baa a maŋ soŋ sariyaŋo la. Gambiya diŋolu feŋ baa maŋ soŋ sariyaŋo la. Woto niŋ m be taama kaŋ na luwaa la, luwaa ye meŋ fo ko a ɲanta mara la, ɲanta taama la wo siloo la. Bee ɲanta soŋ na wo luwaa la mara. Wo le be ke la tenkuŋo ti bankoo kaŋ. Ŋa a miira Alhaji freestyle no. Njai Njai. Njai Njai. Yoo, commissaire ŋa, m be meŋ fo la le doroŋ. Yeah. Yoo, Njai Njai. Naam, naam. Yoo, ala, ŋa bari buŋ ko freestyle no. A drop le, a drop le na. Ŋa sunto wala fana maŋ jaŋ fana kino. Maybe a busy wala. Yes, ŋa a fo le ɲiŋ kaŋ moom la ye Ustaz Mura bi fo la. I fanaŋ si jee ɲaŋ baasi domandi wo. Haa, haa, haa. Haa, bari time meŋ bulu ŋa siyaata le koteŋ kodi. Time meŋ la siyaata le. Niŋ kiyankoolu niŋ n kumandi a ka sawuŋ ne wo. I ka kole. Ŋa 30 minutes dii ali rek, problème te jee. 30 minutes. Ok, ok. Yes, problème te jee. Bii mu la luŋ. Ok. So, haa, comme ça, bii mu luŋ foloo meŋ ti doroŋ. N ka luŋ foloo bari sunkaroo kono, sunkaroo diyaamoo buka diyaa. Haa, yoo, m be meŋ fo kaŋ doroŋ, comme ça, m be tiliŋo dammaa rek, diinoo ye meŋ fo. Aniŋ n na diina moolu la, ite la politikoo kono ɲaadii to, ɲanta ka muŋ ne ke le, muŋ ne mu i la rôle ti. I ye a je, imaamoo kummaayaata baake. Comme ça, ŋa a fo de faŋo diyaamoo kono, n ko i ko nuŋ to n ka lamoyi n na alimaamoolu la de. Nuŋ to ite bota daameŋ, nte bota daameŋ, niŋ saŋo keta. Ntolu buka haaɲi faŋ, suutoo faŋ ka findi banta. Niŋ i ye tabuloo kumandi, ntolu buka haaɲi ka findi. N ka a je ko kiyankoolu le ka n distract, ka kuntu. No, i ka call le, haa, i ka a je la. A naata, a naata. A be laariŋ, a be laariŋ. Ok. Ok, bari ŋa a bula continue. Ŋa a bula continue. Ok, continue Alhaji. Meŋ be jee wo le ɲiŋ ti ko. Ustaz, ustazolu meŋ be bankoo kaŋ, i ka a fo ko ka mansa oppose. Wo, like, i be Ala le oppose kaŋ daa la. I de wo kuwo be ɲaadii, Ustaz? I si jee firiŋ noo moo le baŋ? A kumoo maŋ sahayaa. A kumoo maŋ sahayaa. Kiilaa ka mennu fo. Kiilaa ka mennu fo, mansakee mennu ye a loŋ ko i naata safidaalu kaŋ. I niŋ i la jooraŋ baalu. I ye ali mara. I ye ali mara. Saayiŋ ite jooraŋ te ite bulu, niŋ ali finta ali ɲapite ke, i si ali faa faa la a la. I ka yaamaroo ke wo la ko ali kana finti i kaŋ. Bari mansakee meŋ ye a loŋ ko ite ye a sindi karte kesoo la. Nse, wo mansakee faŋ, wo meŋ taama se, wo le mu Yaya Jammeh faa ti. Bari Yaya Jammeh ŋa karte kesoo taa ŋa a bayi, ŋa a jindi. Anduŋ, ŋa a fo nuŋ taaliboo doo ɲiŋ waati, n ka a ye ko, moo kiliŋ ne maŋ kafu ɲoo ma, i jooraŋo taa ko m bi taa Adama Barrow kele la a ye jii. A na manaŋ ke. Meŋ be jee to wo le n ka a ɲininkaa a la laahidoo la le mu, a ye laahidoo timmandi. Wo dammaa le mu. Wo dammaa le mu. Ka karte kesoo taa kam Adama Barrow be maa ɲaameŋ na ka a yitandi moolu la ko ɲiŋ buka taa kuu, wo mu n kunna diyaa kuyaa le ti. Kiilaa ko, man ra'a minkumul munkara falyughayyirhu biyadihi. Alo, i ka n moyi le? Haa, m be i moyi kaŋ, m be i moyi kaŋ. M be i moyi kaŋ, m be i moyi kaŋ. Kiilaa ko niŋ i ye konkoo taa ko buloo la. Niŋ i maŋ a fo noo i buloo la, i ye a fo i daa la. Niŋ i maŋ a fo noo i daa la, i ye a koŋ. Adama Barrow be konkoo jelu le kaŋ? Moo maŋ kidi taa Adama Barrow kaŋ, duŋ moo kata kidi taa la Adama Barrow kaŋ. Meŋ be jee n na kidoo mu n na karte kesoo le ti. Yitandiroo ke moolu la ko ka a je ko ɲiŋ buka taa kuu, nduŋ a buka taa kuu. Hani wo mennu ka wo fo, ustaasoolu mennu ka wo fo, wolu ye a loŋ ko ɲiŋ buka taa kuu. A ye Alimami le muta ɲinaŋ a la siyo niŋ saayiŋ teema. Alimami 19, a ɲanta wo le kaŋ. A ye wolu le muta, a ye kiliŋ faa. Anduŋ a faata a la polisoo bulu le. A ye moo saba soroŋ, a ye kiiti niimaa juubee soroŋ na le. A ɲiŋ tolu be silaŋ. Anduŋ a be wo ke la waatoo, a be wo alimamoo faa la waatoo meŋ, i ko a maŋ face maskoo duŋ. Wo tuma ate niŋ a la moolu be boloŋ kono, i be kampaaɲoo la. Wo tuma aniŋ moo wuli jelu le be jee, i be kampaaɲoo la. Woto diinoo ye a kanu le, ka moolu sensitize, ka a yitandi moolu la ko, ka moolu yitandi ko ɲiŋ, a buka taa ko, ali ŋa feeroo ke. M be laayidoo meŋ siti sanji 5 wo sanji 5 ka a jindi. Ali ŋa kantewo ɲiniŋ ŋa a jindi, wo daata le, wo mu diinoo le ti, hubbul watani minal iman. Anduŋ moolu si hakkiloo tu mennu be kafuriŋ a ma. Mennu ye a loŋ ko niŋ Adama Barrow jiita aniŋ mennu be jii la. I si a loŋ ko Adama Barrow kabiriŋ 2020, January karoo tili 18, a la mansakundaa be. A la naafuloo te daa la. Isa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. M be ali salaamu la. I la video ka on baŋ? N na video, okay. A banta Mbil. Yeah. A beteyaata. A beteyaata. Niŋ i ye a murundi kono. A beteyaata. Sa jindi domandiŋ i kuŋo kaŋ. Yeah. Fo niŋ ŋa lampoo mala de. Haa, lampoo mala, jee dibita domandiŋ. Nte taata suutoo dookuwolu la bii. Okay. N ka n taata suutoo dookuwolu la, so n fele n naata n be siiriŋ fo, n be laaraŋo le faŋ kaŋ ŋa ali la message soto. Okay. Njaay, Njaay, m be ali salaamu la, ali la diina bundaa ɲiŋ na. Ŋa n baadiŋo doo je jee, Saaɲaŋ ne mu wo fanaŋ ti, bari ali bee mu n baadiŋolu ti de, n ka ali yaamoyi. Bari n ka naa ali la time-o taa, n si Norway. Ali la moyiroo yaamoyi. Norway chapter, haa. Yeah, n si lamoyiroo ke, ali si ali hakoo tu n ye ko. Holland, yeah. Holland, Mr. Chairman. Ɲiŋ ne mu Denmark chapter la chairman ti. Ustaz. Haa. Hello. Ustaz, i si continue, bismillah, Ustaz. Almaamoolu, wo kuwolu, n ɲanta ka kumalu fo moolu ye, minnu ye a loŋ ko, bankoo diŋolu be miŋ moyi la. Comme nous. I kana bankoo diŋolu sondomoo wisiwasi, ɲiŋ kamma la ko mansakundaa, miŋ ye a loŋ ko a be siiriŋ ka semboo dii wo la over the citizens. Definitely, wo maŋ kuwolu naki noo. But i ye a fo le ɲaameŋ, a kummaayaata baake le. Ka a fo ko, niŋ i be mansa je la, a be ko i be Ala le je la, i ka wo, c'est out of it. I ka maŋ sabati, a be a moyi le. Ustaz ye a fo i ka maŋ sabati. Hello, Ustaz. Mr. Chairman, it is Inshallah. Ka kunto ni fo kunta to ka. Isa ja kere cianga telephone. A kere fo ko wala do not disturb. A ke je do not disturb. Niŋ i ye call a te duŋ na. Okay. Na silaŋ baake. Njaay, Njaay. Ɲiŋ badibunkolu ti. I maŋ ɲiŋ technology loŋ. Kana blame. Badibunkolu le babalandi kaŋ. Moolu si hakkiloo tu mennu ka kodoo muta Adama Barrow bulu. Adama Barrow kodoo meŋ a ka a dii bii, a la sadaa te muta la. A la soori feŋo faŋo Ala maŋ foŋ a la. Kaatu a maŋ tara sartoo kaŋ, aniŋ Ala niŋ a la joŋo la sartoo, a maŋ tara a kaŋ. Misilimoolu si i faŋ jamfandi Adama Barrow la kodoo la. Surtout misilime ɲaatonkoolu. Alkuraanoo ko, ya ayyuhan nas, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Ala mu mansa senuŋo le ti. A buka feŋ muta niŋ a maŋ ke feŋ senuŋo ti. Anduŋ ɲiŋ sunkari saloo fele a bi naa sii la. I be a je la i be ɲoo tambindi la, Adama Barrow bi naa fo State House a be kodoo sika a be a dii la le. A ka kodoo meŋ dii la alkiyaama i be a bee sayi la le. Because a ka kodoo meŋ dii a la Adama tante bankoo la kodoo a ka wo le ka a dii la. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Ala mu mansa senuŋo le ti, a buka feŋ muta niŋ a maŋ ke feŋ senuŋo ti. Ite bankoo la kodoo muta la, aniŋ siloo kaŋ meŋ maŋ beŋ, i ka ite le dimbaalu balundi a la, a te daa la. Moolu ye i faŋ jamfandi a la, duniyaa kuu maŋ jari a la. Alkuraanoo be a fo la, aynama takunu ya'ti bikumullahu jami'an. Aynama takunu yudrikkumul mawtu walaw kuntum fi burujin mushayyada. Hani ite le mu diina ɲaatonkoo ti. Bari junuboo be kooma, mennu be i nooma, junuboo be i kunna ɲaameŋ, a be i kunna wo le ɲaama. Baraajoo be i kunna ɲaameŋ, a be i kunna wo le ɲaama. Ko Ala ko, Ala mansa tallaa kiilaa, Ala ko, Ala mansa tallaa seneyaata le. La yaqbalu illa tayyiban. Wa inna Allaha amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalina. Mansa tallaa a ye mu'minoolu yaamari meŋ na, a ye mursalinoolu fanaŋ yaamari wo la. Anduŋ, saayiŋ alimaami jumaa le mursalinoolu sii, aniŋ kiilaamoolu, a te jee. Kiilaalu ka meŋ fo moolu ye, i ka meŋ preach moolu ye, faŋolu ka wo le ke. I ka wo le ke. Lonnaalu ye fata ɲiŋ na ka a fo ko, i buka lonnaa daajikoo jiibee, ka a la kumakaŋo juubee. I ye a fo n ye kiilariyaa moo jumaa le ka a la moolu yaamari meŋ na a buka a ke. Wo mu kata'a jiddan, moolu ye fata wo kuma siifaa ma. Moolu ye fata wo kuma, niŋ i ka kuma kendoo fo moolu ye kuu kendoo baara. Al Imam Bukhari ko a buka hadiisoo taa moo kiliŋ bulu, fo meŋ ko kumakaŋ kendoo niŋ baara kendoo. Muŋ na n na taaliboolu be wakiili la? Itolu be kuma, i be moolu fatandi haraamoo ma, aniŋ dooku waafoolu, aniŋ ka ɲapi moolu kaŋ. Itolu faŋolu ka taa moo la kodoo taa, miŋ ye a loŋ ko kodi senuŋ ti. Miŋ ye a loŋ ko a be wo kodoo dii la waatoo miŋ na ate faŋo, hani a la joo faŋo maŋ daayaa, a taa, wo le mu Adama Barrow ti. Mansa Talla, inna Allaha, Mansa Talla, wa inna Allaha amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalina. Faqala, ya ayyuha ar-rusulu kulu min tayyibati wa'malu salihan, inni bima ta'maluna alimun. A ye meŋ fo mursalinoolu ye, a ko, atolu mursalinoolu, ya ayyuha, atolu mursalinoolu. A ko, ya ayyuha ar-rusulu, atolu kiilaalu. Hey, kulu, ali domoroo ke. Ali domoroo ke. Min tayyibati, feŋ diimaalu, wa'malu salihan, ali ye baara kendoo baara. Ali domoroo ke feŋ kendoolu la. Ali la halaaloo, aniŋ feŋo meŋ daata, ali ye baara kendoo baara. Ali ye baara kendoo, inni bima ta'maluna alimun. Ala ko n ka meŋ bee baara, biriŋ wo mursalinoolu, fo n bemba Adama, fo janniŋ ila yawmal qiyama. Ala ko ali ye meŋ bee baara, m be a bee kalama. Kiliŋ te tu la jee, m be a ɲininkaa la. Moolu ye hakkiloo tu. I kana taa moo la feŋo taa, moo kana feŋo dii i la meŋ ye a loŋ ko a ka meŋ dii i la a maŋ daata feŋo ye. A la joo haraamuta a kaŋ ne. A ka kodoo meŋ dii i la faŋo, niŋ a ka miliyoŋ 5, a bota mintoo le? Fo ko fo kodoo bota miŋ ne? Jumaa le ye a dii? Ite diina ɲaatonkoo feŋ, i ka wo sike daata. A te daa la muk. A te daa la. A te daa la. Wa qala ta'ala, ya ayyuha alladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, thumma dhakara rajul yutilu safara, ash'atha aghbara, yamuddu yadayhi ila sama, ya Rabbi. Wo koolaa kiilaa naata kewo finkoŋ. Yutilu safara, meŋ na taamoo be jamfariŋ. Ash'atha aghbara, a baloo bee be kankandiŋ, a baloo bee be nooriŋ. Yamuddu yadayhi ila sama'i. A buloo fenee ka taa santo. Anduŋ koleyaa, joŋ kendoo la koleyaa waatoo mu a duwaa jaabi waatoo. Bari ɲiŋ na ɲiŋ koleyaa waatoo, yamuddu yadayhi ila sama, a buloo fenee ka taa santo. A be a fo la, ya Rabbi, Maariyo m bondi ɲiŋ koleyaa kono. Ala ko a ye ko, wa mat'amuhum haramun, wa mashrabuhum haramun, wa malbasuhum haramun, wa kojo be haraamiŋ. Nte be ite la duwaa jaabi la ɲaadi? Ite domoroo meŋ be i konoo kono haraamoo lem. Jiyo meŋ be a kaŋ haraamoo lem. Wa malbasuhu haramun, hani i la sitifaaru mu haraamoo le. Wa kojo be haraamiŋ. Ite faŋo ye i balundi ɲiŋ haraamoo le kono. Ye i balundi. Muŋ ne tinna a haraamiyaata? Muŋ ne tinna a haraamiyaata a kaŋ? Yutilu safara, meŋ na taamoo be jamfariŋ, a ko, Ala ko, kiilaa ko, Ala ko a ye ko i la domoroo meŋ be i konoo kono, i ye a soto niŋ haraamoo la. I ye domoroo ɲiŋ soto niŋ haraamoo la. I ye kodoo meŋ soto, imma i ye domoroo ɲiŋ jaatoo taa niŋ haraamoo la, walla i ye kodoo meŋ duŋ a kunna, i ye a dookuŋ naŋ haraamoo la. Komi Adama Barrow niŋ a la minister be ɲaamiŋ. Kabiriŋ 2020, January karoo tili 18, a la mansakundaa banta sartoo kaŋ. A ye meŋ meŋ domo a bee haraam, niŋ a te jiita niŋ meŋ meŋ be jii noo la ɲoo la. I ye meŋ meŋ bee domo a bee haraam, i la sadaa te taa la, i la dimbaalu ka i balundi ne haraamoo la. A ka wo le fo kojo be haraamiŋ. Hani i la duwaa te jaabi la. I ye buŋolu meŋ loo wo kono. Kabiriŋ 2020, January karoo tili 18 fo ka naa bula bii la, niŋ i ye buŋo loo i ka sali a kono. Lonnaalu ko hani i la wo saloo maŋ kaati. I ka meŋ ke i la buŋolu kono. Kuu jumaa le jarita ɲiŋ? Duniyaa fanaŋ kuu jarita ɲiŋ na baŋ? Kiilaa be a fo la, unsur akhaka zaliman aw mazluman, ali ali baadiŋo deemaa. Anduŋ i ye ɲiŋ kodoolu meŋ bee domo, i ye ɲiŋ, a to na padiyemoolu meŋ bee taa, alikiyaama luŋ i be a laa la fi unuqiha, i kaŋolu kaŋ, ya'ti bima ghalla yawmal qiyama. I ye a kuyi, i be a bee samba la naŋ. Wo luŋ i baadiŋolu meŋ ye tu jee maŋ soŋ tooɲaa fo la i ye, i ka ɲiŋ wuli kiliŋolu meŋ dii i la, wuli 10 meŋ dii i la, i si a je ko i baadiŋolu niŋ wo junuboo be kurunti la naŋ niŋ Adama Barrow. Kuu jumaa le jarita ɲiŋ na? Baadiŋolu, misilimoo meŋ la ilaha illallah, Ala ye soŋ ɲiŋ tayidu baa la. Fo la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a be i daa to. Ite ye naa ɲiŋ masiiboo nene. Anduŋ naafikoo faasaa, al mar'u ma'a man ahabba. Kiilaa ko moo ye meŋ kanu doroŋ niŋ wo lem. Moo wo moo ye Adama Barrow kanu, a la naafikiyaa kaŋ, i faata wo kono. A loŋ ko alikiyaama luŋ niŋ Adama maŋ boyi naafikiyaa kaŋ fo a niŋ a faata, i be naa siti la julu kiliŋ ne, i niŋ a be fayi jahannam. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar wa lan tajida lahum nasira. Fo niŋ i tuubita de, bari a be daamiŋ bii, a be naafikiyaa la position. Arba'a man kunna fihinna kana munafiqan khalisan. Kiilaa ye moo naanoo meŋ cooda, Adama Barrow a mankutoo bee le futi. Kiilaa ko annamimu la yadkhulul janna. Adama Barrow duŋ mu namimoo le ti. A ka duŋ siyolu le teema, a ka duŋ kafuɲoolu le teema, a ka duŋ baadiŋolu le teema, a ka duŋ area le teema. Sarakuloo le hayinaŋ, i be ɲoo faa la. Jaamoo dati noo la, Adama Barrow ko ne ye a loŋ, Ala la buŋ. Wa buyutullah, innal masajida lillah, fala tad'u ma'a Allahi ahadan. Joŋ jumaa le ye semboo soto ka Ala la buŋo loo, ka ate loo la, ko kaatu niŋ ate loota, ɲiŋ doolu ite karitewo dii la i la. La ilaha illallah. I ko alimaamoolu le ka wo moo siifaa paasaa. Meŋ ye a loŋ ko, a ka a ye semboo le soto, bankoo la semboo le be a bulu. Mansa Tallaa meŋ ye a loŋ ko ate la semboo warata bee ti. Wal qadir, Ala buŋ meŋ ye a loŋ ko a ye wo le soto banku kuloo kaŋ. Lonnaalu ko Ala ye feŋ fula dammaa le soto bankoo kaŋ. Hadamadiŋo sondomoo kono, aniŋ a la buŋolu. Hani ite le ye buŋo loo taŋ. Innal masajida lillah. Ala ko fala tad'u ma'a Allahi ahadan. Ate taa la moo kiliŋ kuntu Ala la buŋo ɲaato ka a loo. Adama Barrow ye semboo meŋ Ala ye a sika dii a la, a ye wo semboo le taamandi ka Ala la ofisoo soroŋ. Ite alimaamu, ite ɲaatonkoo, ite diina ɲaatonkoo, i be wo faasaa la puru muŋ? Ite be wo faasaa la puru muŋ? Niŋ wo ye semboo soto, niŋ ite ye wo faasaa, wo be meŋ ɲini ka a soto. Niŋ ite fanaŋ lafita wo siifaa la, niŋ a ye a je ko a maŋ lafi jee la, a be muŋ ne mu guarantee ti a te jee soroŋ na? Mansakee meŋ ye a loŋ ko ate ka jaamoo le soroŋ. Mansakee meŋ ye a loŋ ko ate ka jaamoo le balaŋ ke loo. Simenti boodoo wuli kiliŋ niŋ feŋ ne kasaara te jee. A bee tiɲaata. A bee tiɲaata. Mr Sanyang, Idrissa Sanyang, Chairman, Denmark Chapter. I ye feŋ soto wo be meŋ lafaa la Ustaz Sadamu kaŋ, ka waatoo be jee, ko ba fo la kenkol konkol be la, kima, kula ya. Assalamu alaikum, m be Almaami Baa kontoŋ na. Almaami Baa kontoŋ na. Aniŋ moolu mennu be. Ate le mu Norway la advisor ti. Norway chapter. Ate le mu Norway la advisor ti. Masha Allah. Kuu kiliŋ de Almaami Baa m be ɲininkaa la wo la. Kaatuŋ foloo, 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 Adama Barrow de, kabiriŋ wo bi naa mansayaa la, a nene maŋ ke mansa ti. M maŋ a miira a ye nene ye dalasi wuli 10 sika noo, a ye hadamadiŋo soo a la, niŋ a maŋ ke a bitaŋ ɲolu ti. Maybe. Saayiŋ niŋ wo naata ka naa loo ka moo soo feŋ na meŋ siyaata miliyoŋo ti. Wo mu n ɲe questiono le ti, n lafita ka i ɲininkaa meŋ. Fulanjaŋo, ntolu la Gambia niŋ kabiriŋ hani alifaa kumbandiŋolu, n ka a moyi moolu le ka a fo ko, i ye ninsoo siti daameŋ to, a ka baluu wo le to. Anduŋ ɲiŋ koleyaa be laariŋ hani ntolu taamalaalu kaŋ ɲiŋ taama wuloo kono. Bii niŋ i ye i la dalasi wuli 10 kii Gambia, i ka a kii meŋ ye, i ye a loŋ, i maŋ a loŋ. A la dalasi wuli kiliŋo niyo be i la wo wuli 10 kono le. Niŋ a ye a tara ko i ye a kii meŋ na, i maŋ wo kuŋo dammaa le kii, fo i ye a kii a ye haaji le kunna. A ɲanta mennu saŋ na walla a ɲanta dookuwo meŋ ke de. Niŋ a ye a tara ko dookuwo ɲiŋ be jari la a ye wuli 7 la, wo to i si a loŋ ko a ye i la wuli saboo le taa a ke a la jiboo kono. Kaatu ninsoo be daameŋ, i ye a siti daameŋ, a ka baluu wo le to. Ali ye a miira ɲiŋ te Gambia diŋolu la misilimeyaa seyiŋ kaŋ samba la kooma baŋ? Wo dii alikiyaama duŋ. Moo meŋ ye a loŋ ko a taroo, i maŋ a daani, i ye a tapaleyaa sila wo sila la. Bayiri ŋa a miira ko kewo, niŋ i be koorewo kono, ite le mu kooree tiyo ti. I be bitiroo la, anduŋ moo kee feŋolu le mu ɲolu ti. Niŋ i bota ninsi doo to, i be sawuŋ na doo to, i ɲanta miraŋo konoo kuu la jiyo la le, janniŋ i be doo taabiti la a kaŋ. I toro doolu maŋ ɲaŋ na laa la ɲoo kaŋ. Woto ntolu Gambia be ke la ɲaadii Ala yaa? Kori Gambia te jahannama faandi la baŋ? Alamaa Ala ye m bee kiisaa la. Bari ɲiŋ mu ɲininkaaroo le ti de, ɲiŋ ka dira. Moo wo moo, hani butuutoo, i ye a yoolendi i moo doo ɲoo koto. Hani wuluu diŋo le mu. Niŋ i ye a nakara, a niŋ a la butuutoo, alikiyaama loo luŋo i be a sambali la. Mansa Talla, m folota nuŋ jee, وما كان لمؤمن، وما كان للنبي أن يغل يوم، وما كان للنبي أن يغل. A te daa la. Biriŋ annabiyomoolu dandalaa, ko a te daa la annabi mu kiliŋ a ye feŋ yoolendi a deɲolu koto. Woto ɲiŋ wo ka meŋ yita doroŋ, dintewo, hani wuluu diŋo, diŋo meŋ a la naafuloo mu a la naafuloo le ti. Niŋ i be a maa la, a ɲanta duɲa la i ye a ke. Niŋ i ye a ke ɲaa wo ɲaa, i ɲanta a fo la i ye na duɲa, ka a fo i ye a wuluu, wo kuma nte. Niŋ i ye a la naafuloo ke keɲaa be keɲaa to ɲaama, i ye a yoolendi a koto hani butuutoo, alikiyaama i be a murundi a kaŋ, surtout bankoo. Ɲiŋ taata le fo Gambiyanoolu, ɲiŋ dunta n kuloo le kono, a moo niŋ 100 mu 10 sewo bee, Gambiya diŋo ka ɲiŋ ne muta ko. I maŋ a je ka a fo wolu la ko ŋa diiloo dundi, walla ŋa a ke a la le. Bari i maŋ a ke wolu ye a ke faŋolu la. I maŋ a ke wolu ye a ke faŋolu la. Ɲiŋ Adama Barrow ɲiŋ ne niŋ, a ye ɲiŋ ne niŋ naŋ kabiriŋ a be tatii, ba ye tatii. According to ŋa meŋ moyi, a ye ɲiŋ siifaa le niŋ naŋ, wo le ye a tinna biriŋ a naata a niŋ a continue. Niŋ wo nte a naata jikoo meŋ kaŋ, aniŋ laayidoo meŋ a naata a kaŋ, a maŋ kiliŋ ne timmandi. Bari Adama Barrow dammaa niŋ Gambia diŋolu, ali ŋa fata ɲiŋ siifaa la. Ali ŋa laayidoo timmandi. Kiilaa sallallahu alaihi wasallam, biriŋ a maŋ ke annabiyomoo ti, kabiriŋ i maŋ a kii, fo i ye a kii, fo a bota, sallallahu alaihi wasallam, fo a bota duniyaa kono, laayidoo kiliŋ a buka a waali mooyaa. Anduŋ Kiilaa ko, ali si nte nooma, n taata taarambuloo meŋ na, ali duŋ jee, niŋ ali lafita ali ye kayiroo soto. Annabiyomoolu, Alkuraanoo ko maŋ haaji. Wa ma kana linnabi an yagulla. Wolu ye a loŋ i ye a danke, wa man yagullul ya'ti bima gulla yawmal qiyamah. Wolu ye a loŋ ne niŋ i ye feŋ yoolandi de, moo wo moo, niŋ i ye feŋ yoolandi doroŋ, alkiyaama loo be sambali la. Wo moolu mu suŋolu le ti, suŋ kaɲaŋolu le mu i ti. Alkuraanoo ko, sariqu wa sariqatu faqta'u aydiyahuma. Sariyaŋo to niŋ i ye wo moolu muta, i ɲanta i buloo le kuntu la. Ɲiŋ kummandoo ye Ala yaa de. Ɲiŋ ka jamaanoo kasaara le. Ɲiŋ ka waatoo kasaara le. Ɲiŋ ka bankoo kasaara, ka kordaalu kasaara le. Anduŋ a fitinoo taata fo a dunta diŋolu niŋ faalu teema, a dunta kotoolu niŋ dokoolu teema, a dunta musoolu niŋ kewolu teema, a dunta mansakeelu niŋ i la maramoolu teema. A keta daa wo daa fitinoo dammaa ka wo le wuluu. Ustaz, i be a kumandi kaŋ ne, noo moo doolu be a call kaŋ. Mister Chairman, Denmark Chapter, is there something you know? Niŋ moo ye lannayaa duyi, alkiyaama loo i be a sambali la. Anduŋ aniŋ mali jawoo la. Okay. Aniŋ mali jaw, jaw, jaw. Kaatu i be mali la duniyaa maloo, niŋ i ye a je ka fo Ala maa le ye n tanka duniyaa maloo, laakira maloo. Bari duniyaa maloo faŋo fisaata. Kaatu niŋ i malita Gambia, Gambia dammaa le ka a kalamuta. Bari alkiyaama maloo, luŋo meŋ i be wo feŋo laa la kaboo kaŋ i be a sambali la, moo bee be tara fi sa'id wahid. Kene kiliŋ. Kabiriŋ bemba Adama aniŋ naa Hawa, itolu meŋ ye wuluwo ke, fo moo labaŋo meŋ be labaŋ na wuluu la, a bee be tara looriŋ dinkiraa kiliŋ. Bari a te daŋ na wo la de. Jinoolu be wolu muru muru la i ye a beŋ, seetaanoolu ye wolu muru muru i ye a beŋ, malaayikoolu ye wolu bee muru muru i ye a beŋ. A munta ite la maloo, ɲiŋ daafeŋ naanoo, daafeŋ luuloo bee be a seedeyaa la le. Hadamadiŋolu niŋ jinoolu niŋ seetaanoolu niŋ malaayikoolu. Ɲiŋ daafeŋ baa naanoo bee be a seedeyaa la le. I be kuruntu le niŋ i la masiiboo. I be moo je la a ye tara koleyaa kamma, a ye tara, a ye kumboo, fo ɲaajiyo ye baŋ, a ye naa yeloo finti, yele wulewo taw, kitaaboo doolu ye wo senkandi. A ke koleyaa kamma. Duniyaa kuu jumaa le jarita ɲiŋ na? Wo le a tinna niŋ ŋa Adama niŋ a la moo jiibee, n ka a fo balafaa moolu fele. Ɲinnu be meŋ ke kaŋ, i maŋ a loŋ i be i faŋ kasaara kaŋ duniyaa niŋ laakira. A jiibee ɲiŋ duniyaa kono dooyaa meŋ be a nooma, anduŋ niŋ a maŋ tuubi, a maŋ muru Ala kaŋ, a ye muru Ala la joŋolu kaŋ, alkiyaama maloo meŋ be jee, wo le be saara. Kabiriŋ bemba Adama fo moo labaŋo, jinoolu niŋ seetaanoolu niŋ malaayikoolu bee be a seedeyaa la le, a ye maaɲaa meŋ ke duniyaa kono. Kuu jumaa le jarita ɲiŋ? Anduŋ Adama dammaa nte, individual o, moo wo moo niŋ i ye ɲoŋ doo nakara, a be wo le ɲaama. Niŋ i ye ɲoŋ doo nakara, a be wo le ɲaama. Niŋ musoo ye a kee nakara, a be wo le ɲaama. Niŋ kewo ye a musu nakara, diŋo ye a faa nakara, faa ye a diŋo nakara, niŋ kordaa, alikaaloo ye saatee nakara, tundoo ye, kumandaŋo ye seefoolu nakara, seefoolu ye kumandaŋo nakara, a be teŋ ne. Woto, anduŋ na ɲaatonkoolu, misilimi ɲaatonkoolu fanaŋ meŋ be nakari kaŋ, be nakari kaŋ, na hakkoo be ka a ɲininkaa mansa bulu, fo i ka taa mansa ka a sika ka a dii itolu, i ka tara deyiriŋ. Ntolu la misilimi ɲaatonkoolu le ɲanta taa la mansayaa, na karamoolu, na jaamaolu, na jaamaolu alimaamoolu ɲanta joo la le, bankoo dookuulaalu le mu i ti. I ka dookuwo meŋ ke, ofisi jamaa be jee, i be ka wo dookuwo ke. Niŋ saŋo siita i be alimaamoo le kumandi la. Niŋ kulli siita i be alimaamoo le kumandi la. Futuu siita i be alimaamoo le kumandi la. Niŋ saŋa siita i be alimaamoo le kumandi la. Waatoo meŋ faŋo moolu ka bori i si moo je a borita a baadiŋo la, wo tuma i ka alimaamoo le kumandi, i naa loo wo kunto. I naa loo wo kunto. I ka moolu je i faata i baadiŋo la waatoo meŋ na, waatoo le i ka alimaamoolu kumandi. Woto alimaamoolu maŋ ke caakaŋ, i maŋ tara dookuu caakaŋ na. Waatoo le i ka alimaamoolu kumandi, i naa loo wo kunto. Wo alimaamoolu, jaama wo jaama niŋ jumoo ka sali jee, Gambia, alimaamoo ɲanta joo la le. Jumaa le ɲanta ɲiŋ kuwo dookuu la? Supreme Islam Council. Itolu le ɲanta ɲiŋ kuwo dii la, i ye a sabati moo to. Karamoo, karamoo, niŋ moo le be karaŋ kaŋ jee lisilaamoo la, a ustaasoo ɲanta joo la le. A ustaasoo ɲanta komi tijaalu ka joo ɲaameŋ Angale schoololu to. Jaamoo la maslaha, na karandinkilaa la maslaha, i la jaata sawo, ɲiŋ bee ɲanta topatoo la le. Jumaa le be ɲiŋ kuwo topatoo la? Wo le mu na misilime ɲaatonkoolu. Bari wolu maŋ ɲaa soto ke silaŋ de. Kari Sonko le mu, kari Sonko le mu. Aniŋ i taa mooyaa, meŋ ye a loŋ ko bankoo la kodoo a si ka a dii la, a maŋ ke bankoo la agreement ti. Moolu si i faŋ jamfa, suuɲaaroo le mu, anduŋ alkiyaama bee be a sambali la. Kaatu a maŋ ke bankoo la agreement ti. Niŋ a maŋ tara m bee la kaŋo koto, luwaa meŋ ye m bee mara, wo luwaa maŋ tara sonni wo kuwo la. Woto kuu le mu meŋ ye a loŋ ko a niŋ siloo maŋ ɲoo taa. Niŋ doolu be a fo, nte be a fo la le, a niŋ siloo maŋ ɲoo taa. Abaraka Imam, abaraka. Samade. Lamin Samade, i be mundunna la kinoo. I ye feŋ soto, i be miŋ laa la Ustaz ɲiŋ jaaboo kamma. Because Mr. Njie. No. N ka m be drive kaŋ, i ye a loŋ suntee waatoo siita le, so m be nuŋ suwo kono, n ko ko m maŋ ŋa naa domoroo saŋ. Because Monday. Bari n ko ba jee be domoroo kumoo fo kaŋ, bari n ko ba jee be domoroo kumoo fo kaŋ. Hani, bari i ye a loŋ, jaŋ be soroŋ na le. Dulaa le ka naa soroŋ, i ye a soŋ mu le feŋkoolu ti, laŋi meedee. Tooɲaa la maa. Yoo, bari n ko le ka i ɲaa kasi walla, you know. Anyway, kacaa le kummaayaata baake. A kummaayaata baake, aduŋ niŋ ŋa ɲiŋ kacaa nooma, somoo be ke la ntolu faŋolu bee dahaa le ti, n si duniyaa soto, ŋa laakira soto. Parce que ntolu la bankoo be kooma baake le. A be muŋ ne ti, nakaroo, wo le ntolu la bankoo bondi kooma. Aduŋ i ye wo bankoo je le. Njaay, Njaay, wo bankoo, anyway, nte korosiroo, ŋa meŋ korosi. Nte maŋ ke moo alahamadiŋo dammaa le ti. Bari nte maŋ jiikoo bankoo la kotenke, no. Nte maŋ jiikoo bankoo la. Ɲiŋ mansakundaa maŋ jiikoo la bankoo, wo bankoo la moolu ye n jiikee. Bankoo faŋ maŋ jiikee a la, i ye n jiikee la tendi le. Ok. Saayiŋ saayiŋ ne le de. M be saayiŋ saayiŋ ne, n ko i ye n jiikee la tendi le. Ok. Mansakundaa naata. Wo si ŋa a loŋ ko ŋa ɲaatonkoo soto meŋ ye a loŋ ko a ye luwaa la karaŋ. Ɲanto buuɲaa. Hadamadiŋo ye. Aduŋ moo le mu meŋ ye a loŋ ko a ye Ala loŋ ne. Baro meŋ ka 30 by 30, baro hani ka bisimillahi rahmani rahim fani Kurano ka taa karaŋ noo. So at least Lawyer Darboe la case is different. Bari m be saayiŋ, m be tembe daameŋ to teŋ bii, nte jikilateyita bankoo la kuwo la. Haa, n jikilateyita a la kuwo la. As long as ɲiŋ ne be siiriŋ jee, Momodou Sabally ko de ɲinoolu, sorry, kereŋolu, kereŋolu. Haa. Kereŋolu be siiriŋ wolu dulaa to. Wolu dulaa to. Aduŋ moreover, n lafita kuma kiliŋ fo la Gambia la puru n si hakiloo tu baake. Haa. I ye ntolu je, m be ɲiŋ struggle meŋ be la teŋ ka mansakundaa faliŋ. Niŋ n na diina ɲaatonkoolu, m be diyaamu la doolu ye meŋ ye a loŋ ko wolu be n kaŋ ne, wolu be tooɲaa le faasaa kaŋ. Bari moolu be jee meŋ ye a loŋ ko, wolu ite wolu je la feŋ ne, ite je la struggle kuu la. Bari mansa wo mansa naata, ite le ye koo muta, ite ye a taa i bulu fuloo la. Aduŋ ite daa moyi la. Ntolu be ɲiŋ keloo bee la teŋ. Minister le kata i be diyaamu la manoo le fo la, naŋ Kombo minister, naŋ Kiya minister, Badi minister. Bari ite ɲiŋ Banjul minister moyi la i be diyaamu la. Mansa wo mansa naata, ko mansa tantolu buloo kono. Tooɲaa. Daameŋ to, jamaa healthy kono bata daameŋ to. Kaŋ, m be ka foɲe kiliŋo le niiji. Ntolu be struggle la, m be struggle la, n na moolu be faa la. Ite to je la hani luŋ kiliŋ, i ye loo political platform o to. I ye loo senator minister kiliŋolu. Wolu le ka a fo moolu ye ko. Loo senator minister lu. Wolu le ka a fo moolu ye ko, moo wo moo buka Barrow support, m be jindi la le. Minister wo minister buka Barrow support, m be jindi la le. Bari wo Banjul minister, fo ko jee be Barrow support kaŋ baŋ? Fo ko jee be party doo support kaŋ baŋ? Bari bii muŋ na i ye i jindi le baŋ? Hani, i maŋ i jindi. Bari Samata, waatoo maŋ siyaa baake, ko fo a fo ɲaameŋ to, suntee waatoo be jee. A maŋ jamfa baake de, bari buno. M badaa, m badaa, baraka baake. Chairman fanaŋ dunta from Denmark, Norway. Mado M Keita, Ala kiyamaroo la, ɲiŋ ka ŋa a fanaŋ bula. A fanaŋ si moolu kontoŋ, a niŋ a ye domandiŋ Islam liberal la. Doolu la audio, noise be naa kaŋ. Mr. Chairman. Alo, n ka bisimila. Bii m be kacaa miŋ kono, wo le mu diina ɲaatonkoolu puru i ye i daa duŋ politikoo to. Jamaa ye ɲiŋ ne fo ko, puru ka ɲiŋ ne fo ko, i maŋ ɲanta ka i daa duŋ politikoo kono. Politikoo moolu ti bii, bari buto, aniŋ politikoo fanaŋ dunta jee koteke. Yoo, assalamu alaikum. Njaay, Njaay, m be kontoŋ na baake. Ali ka m moyi le? M be moyi kaŋ. Njaay, Njaay, n ka m be kontoŋ na baake. Aniŋ m be chairman Idrissa Sagnang fanaŋ kontoŋ na baake. M be platform o ye meŋ invite bii na Norway koolu. Alhaji Daru Sagnang, m be kontoŋ na baake, aniŋ na PRO Lamin Samate. N ka a ye ko m be ali bee kontoŋ na baake, bii topic o ɲiŋ interesting ta baake le, aduŋ ntelu fanalu meŋ be Norway jaŋ, m bee be a follow kaŋ ne. Yoo, chairman Idrissa Sagnang, m be kontoŋ na baake niŋ Denmark koolu bee, ŋa a loŋ Sweden koolu fanaŋ be lamoyiroo la, m be wolu fanaŋ kontoŋ na baake. Nte de n lafita two top fenkoolu le, point le folaalu le jaŋ doroŋ, komi ɲiŋ na kacaa kono, meŋ ye a loŋ ko ŋa a fee a kummaayaata baake le. Wo komi Daaru Saɲaŋ, Alhaji Daaru Saɲaŋ ye daameŋ maa, komi ka a fo ko diina ɲaatonkoolu la loodulaa mu muŋ ne ti puru bankoo ye. Because a important baake le puru diina ɲaatonkoolu, kuwo meŋ ye a loŋ ko wo le ye moolu soola i la bankoo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko a be moolu batandi kaŋ, i ka loo ka wo siifaa taa ka a kacaa moolu ye, ka a try ka moolu londi siloo la, ka a yitandi moolu la ko meŋ beteyaata aniŋ meŋ maŋ beteyaa. Yoo, saayiŋ teŋ, wo le muŋ ti, wo le mu ko corruptionoo meŋ ye a loŋ ko a be bankoo kaŋ, wo le ɲoo nakaroo, aniŋ ka sii jamaa bee la feŋo, moo danta ye a taa ka a ke i fansuŋ taa ti. Yoo, nte fee diina ɲaatonkoolu la important baake le komi i la preaching dulaalu to, aniŋ i niŋ mansakundankoolu la sii wo sii ka a yitandi i la ko bankoo feŋo bee moo kiliŋ maŋ ɲaŋ na a sika la ka a ke i la poosoo kono, because diinoo maŋ soŋ a la. Ntelu faŋolu la aadoolu meŋ ye a loŋ ko ŋa wolu le tara na moolu bulu nuŋ jaŋ, wo aadoolu maŋ soŋ wo la. Wo important baake le kabiriŋ dindiŋolu ka taa fo keebaalu, i ye wo ke moolu kuŋo kono, moo bee ye wo loŋ. Because hani tubaabuduu jaŋ jee, i maŋ wo diinoo, i maŋ na ɲiŋ misilimeyaa diinoo soto ɲaa wo ɲaa. Bari kabiriŋ i la primary school, ka taa fo university, i ka moo bee karandi le, komi ka a yitandi le ko corruptionoo ɲiŋ, wo ka economy ɲiŋ ne faa, aduŋ wo kana ite maarii faŋo, individual faŋo le batandi. Wo important baake le puru na diina ɲaatonkoolu ye wo loŋ, puru ka try wo message ɲiŋ all the time ka put across. Bari komi Alhaji Daaru Saɲaŋ ye pointoo meŋ fo, niŋ a naata diina ɲaatonkoolu faŋo saayiŋ, wolu faŋolu ye i daa bula corruptionoo kono. Kaatu i ye i daa bula corruptionoo kono ɲaadii le? Wo le mu ko Gambia jamaa bee mu misilimoo le ti. Bari a ye meŋ fo a kummaayaata baake, Gambia maŋ ke Islamic State, a maŋ ke sariya bankoo le, wo le be jee. So kodi wo kodi ye a loŋ ko a ɲanta bo la mansakundaa bulu, ka taa Supreme Islamic Council bulu, or any Islamic organization, a ɲanta ke la feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a ɲanta taa la through aniŋ luwaa le la, wo le luwaa mu muŋ ne ti, wo le a ye taa parliament to, a ye discuss, parliament ye a fo ko ɲiŋ amount o, wo le subvention ti, m be wo le bondi la ka a dii Islamic organization o la, ɲiŋ amount o m be wo le bondi la ka a dii Christian o la, kaatu m bee le be bankoo kaŋ, m bee le ka daamoo ɲiŋ joo. I si a je ko nakaroo kana tara jee. Wo important baake le, a ye wo pointoo ɲiŋ meŋ fo. So nte lafita nuŋ puru ka naa ka wolu le bambandi do point fuloo. So haa, n kontaanita baake, kacaa ɲiŋ beteyaata baake. Aduŋ I hope that kacaalu ɲiŋ wolu be continue la. Aniŋ na Denmark nkoolu fanaalu, Idrissa Saɲaŋ niŋ a la moolu fanaalu. Komi i fanaalu waati doo i fanaalu si a try puru i fanaalu la moolu fanaŋ si kari naa. Komi ŋa a fo ɲaameŋ, platform o mu m bee le taa ti, ntelu Sweden, Finland, aniŋ Denmark. So m bee ka ɲaa ka kacaa, ka ɲoo so hakkiloo la, wo be beteyaa la baake le. Ala baraka baake, n kontaanita baake Alhaji Daaru Saɲaŋ, aniŋ Lamin Samate na PRO, n ka a ye ko n kontaanita baake le ali la naa jaŋ bii. Alamaa Ala ye n niŋ ali bee joo. Ala wo Maarii lafita meŋ na bankoo kaŋ, duwaalu ɲiŋ puru ɲiŋ sunkaroo kaŋ, Alamaa Ala ye wo bee sooneyandi n ye. Fo December 2021, m bee si a fo ko alhamdulillahi, saayiŋ ŋa n na bankoo bondi buloolu to le, ŋa a dundi buloo to meŋ ye a loŋ ko wo le be bankoo ɲiŋ samba la ɲaato. Ala baraka baake, ala baraka. Wo kay, m bee le be wo plan na. M bee wo le be wo plan na, n ka Idrissa Saɲaŋ bi jee, ate le be Saɲaŋ kundanko be tambi la moolu ɲaato. M bee le be wo fenke la. Yoo, ala baraka baake, ala baraka. A baraka, a baraka. Okay. Mr. Chairman, Denmark chapter, Idrissa Saɲaŋ, ite fanaŋ Minnesota be miŋ daa la, Mr. Chairman na diyaamoo kaŋ, ka bo Norway. Mr. Keita Mansari, ŋa itolu mansa kewolu le ti nak. Mansa kewolu lem de. Yeah, kuu kiliŋ doroŋ wo le ɲiŋ programme o ɲiŋ kummaayandi, wo le mu ɲiŋ ti ko daal m be diina karoo le kono. Ali ye ɲiŋ meŋ propose teŋ, ɲiŋ ka kibaaroo meŋ janjandi. I hope jamaa ye soto mennu be a lamoyi noo la ko a ka meŋ fo tooɲaa be wo le kono. Meŋ karanta, i ye diinoo le karaŋ baŋ, walla i maŋ diinoo karaŋ, bari niŋ i wuluuta misilimeyaa le kono, i kuluuta noo Gambia fo i kamalta, a fo ɲaameŋ, n ka a moyi le, kutuboolu ka a fo le, kawandilaalu ka a fo, waati wo waati. Bari Gambia bankoo moolu muŋ na fo i be looriŋ wo bundaa le kaŋ baŋ? Bayiri i ka a moyi Alkuraanoo ye a fo teŋ ne, hadiisoolu ye a fo teŋ ne, kawandilaalu ye a bankee, hani suukuulaalaalu ye a bankee. Bari hani wo le be laariŋ n na bankoo kaŋ, Ala la luwolu, hani m be ɲiŋ sunkaroo meŋ kono. Hani m be ɲiŋ sunkari baa meŋ kono. Niŋ doo taata dookuu dulaa, a ka a fo le ko nte seyi noo la, n maŋ n na sunteeraŋo bondi moolu bulu. Saayiŋ de, A tuta Ala Taalaa Mansoo le bulu, ate meŋ ye a la jondiŋo daa, a ye i daa daameŋ to kameŋ i bi taa wo le to. Bari woto ko ɲininkaari baa le be tara la jee, a te ke noo. Haa, Gambia, ɲininkaaroo meŋ be Gambia diŋolu kunna, sakura mennu be palaasi bundaalu to, i ka domoroo soto daameŋ to. Ŋa a miira mennu be siiriŋ siloo kaŋ ka sadaa daa niŋ moo ye i je i bala ye fee, wolu le foloo be tambi la Gambia ka duŋ arijanoo kono. Ɲiŋ toomaa meŋ wo meŋ siŋo be a la, ntolu bee be wolu le kono. Ŋa problemoo soto de. N na bankoo be kana noo la ɲaadii le, Ala Taalaa Mansoo be hina la Gambia la ɲaadii le, ko ɲiŋ banku diimaa baa ɲiŋ londitiyolu be bankoo kaŋ, mennu ye a loŋ i ye i la salikuloo doroŋ i ye wo le muta. Magilisoolu le sotota Gambia kono, karantaalu le sotota Gambia kono. Wolu be bataa le kono, i ka baluu senoo le la. Magilisitiyolu kunuŋ, i si kunkoo sene le, ɲoo mu wo, kintoo mu, tubaaɲoo mu, findoo mu wo. I ka wolu le ke buntuŋolu kono, i ka i la magilisoolu balundi noo wolu la. I la dindiŋolu mennu be i bulu, doolu ka, niŋ mennu la sotoo ye a sii, i si i buloo kafu i ma puru i be baluwo sooneeyandi la ɲaameŋ ɲaama. Niŋ i bota wo to, i be naa a je la ko alimaami bundaalu, hani i ye leyaŋo fayi, i ka a fo le alimaamoo niye mu ɲiŋ ne ti. Wo ka taa alimaamoo le yaa. Niŋ muudoo bo waatoo siita, moolu fanaŋ ka a je ko alimaamoolu, wolu ɲanta ke la moo foloolu le ti mennu ye a loŋ ko n ɲanta n na feŋo futandi le i ma. Joo te i ye. Bari ɲiŋ muudoo meŋ ka futa i ma, i si i faŋo balundi noo a la waati niŋ waati, bayiri i keebaa nte a si ke noo, i te senoo bundaa muta noo la. Bari Gambia, woto Gambia, londitiyolu i ɲanta wuli la le saayiŋ, alimaamoolu, i ye a fo ko janniŋ n be ɲiŋ kamoolu bee ke la, alimaamoolu bee ye sii Gambia dulaa kiliŋ, ka diyaamu Gambia diŋolu ye ko, faadiinoo meŋ mu faadiinoo ti, ka a muta i buloo kono moo, ka a muta moo bulu, i ye i la alikiyaamoo, i ye wo le tiɲaa. Gambia, ali ŋa n dahaa la, Ala Taalaa Mansoo ye neema Gambia ma baŋ? Kaatu niŋ wo nte ŋa a miira junuboo bi naa Gambia kumunuŋ na ko. Peresidaŋolu be a la, ofisi dookuulaalu be a la, soojaroolu be a la, poliisoolu be a la. Wolu hani wolu be sundi niŋ i loota mbeedoo kono moto kontoroloo la, i ka i la jiboo le niŋ i la suntaraŋo le sooneeyandi jee. So saayiŋ, m be ke la ɲaadii le? Ali ye a miira ko ntolu la Gambia, niŋ i ye a je ɲiŋ tardewo bee be laariŋ Gambia kaŋ, a si ke noo n na junuboo le siyaata n na baara kendoo ti ko. Wo le ye a tinna Ala be m busa kaŋ. M maŋ a loŋ alimaamu, Imam Bayte ye muŋ ne fo ɲiŋ to. M be i kontoŋ na baake. M be i kontoŋ na baake. Niŋ moolu, inshallah, Sadia, niŋ moolu bee kambenta junube kuwo la, moolu ye a ke haraamoo, moolu ye a ke halaaloo ti, Ala ka jaraboo le samba naŋ, wo bankoo moolu buka kayiroo soto noo fo niŋ i muruta naŋ. Bari ɲiŋ bee na ɲaatonkoo mennu ye m mara, wolu le maŋ a kaaɲaŋ, wolu le maŋ baraka. Kaatu ɲaatonkoo mu kuluurulaa ti koorewo. Niŋ i ye a je n ka ɲiŋ joo dalasoo 255, puru a ye kuluuroo ke le mu. Duŋ to m buka a joo wo la. Anduŋ ɲiŋ fo kafoo kafoo fo a ɲaatonkoo soto. Niŋ a ye luŋ wo luŋ dalasoo 115, a ka wo domo. Puru a ye kuluuroo ke le. Biriŋ ɲiŋ naata, moolu ye jiki baa le soto. Civic education ɲanta soto la le, ka moolu kunindi, ka moolu tarbiya ɲiŋ diinoo la, aniŋ diinoo la daajikoo. Ka sii televisionoo to, dulaalu to taariŋ, ka beŋolu kumandi, ka a yitandi moo la karamoo to ko i taata meŋ to a tu jee, diinoo ye wo le kanu. Diinoo ye meŋ foloo kanu, wo le mu i taata meŋ to a tu jee. Niŋ moolu maŋ ɲoo la hakoo muta feŋ ti, jaraboo to, tooroo to, wo le be keriŋ. Niŋ n na diina ɲaatonkoolu ka taa n na peresidaŋolu ye ka miliyoŋolu taa i bulu, moo be a loŋ miliyoŋolu bota miŋ to. Saayiŋ wolu la taaliboolu be muŋ ne ke la? Niŋ i ye lannayaa sikaa dii moo la, i ko a ye lafita koridaa dookuu la. Niŋ i ye 100 dii a la, 10,000, 20,000 kuntu jee, i te a kalamuta la. Ayi, wo dookuwo kuwo be baraka la ɲaadii? Kuu wo kuu niŋ corruption dunta jee to, a ka fuu le. Wo le ye a tinna ɲiŋ maralilaa kuloo meŋ be ɲoo nooma, biriŋ Yaya Jammeh wo Adama Barrow, wo le ye a tinna i la maraloo maŋ kaati. A te kaati noo la. A maŋ kaati. Fo ŋa moo soto miŋ be ke la ɲaatonka kendoo ti. Niŋ ɲaatonka kendoo sotota doroŋ, i si a je ko moo tooɲaa, moo bee te kendeyaa noo la. Bari niŋ moo kemoo 10 si wo kaati, i ye a je moo 20 wo ka fisaa le. Bari niŋ, parce que niŋ moo 70, moo 10 si wo bee maŋ kaati, moo 20 dammaa le kendeyaata. Ala la jaraboo bi naa le. Jaraboo boyi la, Ala maa le na bankoo bondi. Ala maa le Gambia diŋolu maa yitandi bee la. Ala ye la ɲiŋ bee siloo ɲimmaa nooma. Siloo ɲimmaa tanu wo le baata to, Ala maa le yitandi bee la, Ala ye la ɲiŋ kana nooma buri. Ala maa le Gambia diŋolu tanka bankoo kono aniŋ bankoo banta. Taamala, Ala maa le n na ali bee soŋ kayiti kendoo la. Ala ye la bee taani na ɲimmaa la aniŋ dookuu kendoo. Kiliŋ wo kiliŋ aniŋ dimbaati wo dimbaati. Siilaalu, Alamaa le ye n so siiɲaa kendoo. N na bankoo, Alamaa le ye a muta siŋolu bulu. Alamaa le ye a muta luntaŋolu bulu. A dii Ousainou Darboe la, aniŋ a la entire executive muumee bee, Ala ye maraloo soondiŋ. Ɲiŋ masiiboo meŋ bee be Gambia, Ala ye a bee wurandi i buloo to. Ala la balafaa niŋ a la hinnanteeyaa kaŋ, Qur'aanoo niŋ sunkaroo horomoo kaŋ. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Ali baraka baake, inshallah. Daamine mo suntewo maŋ fanto la jaŋ. Sabata, m be ke la kuma ti ma ku Sabata. Ha? M be ke la kuma kala ma. Hey, i la mic be mbalu ngam. Njaay, Njaay. Naam, naam, naam. Suntee siita mennu ye i bulu ye taa de. M be ali tentu la. Yaa. N ka m be ali tentu la, m be ali jayi la. Aniŋ mennu be n juubee kaŋ, aniŋ mennu be n juubee la, ɲaato domandiŋ. M be a fo la ali bee ye ko daal, ali baraka baake. Ɲiŋ banku dookuwo le ti. Moo wo moo niŋ i ye waati soto, i ye waatindiŋo taa, ŋa naa ŋa diyaamu ɲoo ye, ŋa ɲoo faa banta noo. So ali baraka baake. Alhaji, sorry, jooni m be ɲina n na keemaanoo, ŋa n na keemaanoo m be a kontoŋ na. N na diŋolu be n disturb kaŋ nuŋ. Yaa, m be n na keemaanoo fanaŋ kontoŋ na. Aniŋ Denmark na keemaanoo fanaŋ kontoŋ na. Aniŋ m be Alhaji Saɲaŋ faŋ kontoŋ na. Ali baraka baake. Ali baraka. Dabudu, ɲaadi lam? I fanaŋ na yaamaroo be miŋ dii la juubeeraa la. Yaa. Ŋa approche tane, ŋa jikandoo sakandi noo le mane, ɲaadi ba fo la. Ala sila de, ken ko ɗum bisalde, bari futu, bari ko be jane. Yes, bari be ko na futu bari wol. Haa. Problème t'a la, problème t'a la. M be a fo la ali ye. Juubeeraalu, n ka m be programme o daŋ na jaŋ ne fo juma naalaa, inshallah, niŋ Ala ye m bee niŋ siyaama. Bii duŋ, ŋa miŋ soto ali ye jaŋ, wo le mu n na Norway chapter la adviser ti aniŋ i la PRO, Lamin Samate, aniŋ m baadiŋ kiyankoolu dimmaa, Alhaji Daru Saɲaŋ, n na imam baa, Almaa ye n so siima baa la, ali jaare kende aniŋ ali jee baa la. Definitely, i be dookuu kende baa la. Jayyid jiddan, shukran, shukran, jazakallahu khair. Ali baraka baake do. This is the end of the program. Until we meet again next Friday, inshallah, baraka from my end. Ali baraka.